Mi khempeuh in nupa kitenna thupi ngaihsut den ta uh hen. A neu 15na ah, tua ahih manin Jesu tungtawnin amah i biakna in i kam tawh ama min pulakin Pasian phat tawntung ni. Khat le khat tungah thuhoih kibawlin na kihuh ding uh mangngilh kei un. Hih bang gamtatnate pen Pasian a lungkimsak thei biakna ahi hi. A masa in ah piakkhopna tawh Pasian biakna i nei phot dih a, sumpi hong donsak dingin ah mi li hong sam ning in ah, sumpi don hun sungin ah, tuni a kitengte lungdampihna ahi zongin amau kigin bangbang la, papi quartet-te i sam ding a, piakkhiatna khempeuh mah hong apsak dingin ah Reverend Cin Ton Thang hi ding hi. Tua in ah tuni a i sumpi don ding khempeuh mah pen pawlpi ahi ding hi maw? Monu le mopa ding hi lo hi cih khat tua kigen hang ei. Khat veivei Department Day, Department Day i neih tak ciang tua Department Day a i sumpi kaikhop khempeuh pen khangno ni le khangnote hun a pai cih bang dan hi in ah, tu tunga pen piakkhopna tawh Pasian biakkhopna hi. Tua khit tak ciangin ah amau la hong sak khit, sumpi don khit tak ciangin ah a banban ah i bulletin om bangin ah a kisamto ding hi hang cih tua i kigen nuam ah, sumpi hong donsak dingin ah Upa Pa Gen hong paito hen la, Pa Deih Mang. Tua khit tak ciangin ah Pa Tung, Pa Deih Sang tawh amau teng li sumpi hong donsak dingin ah a mailam ah hong paito hen la, sumpi hong apsak dingin ah Reverend Cin Ton Thang amau teng sam ni in ah, tua hun sung lasa dingte zong mun hong lakna ding Jesu min tawh hong zawn ing. Ai le, neihsa nipi sumpite ahi zongin ah, sehsuah sawma khatte ahi zongin ah, tuni siangtho kitenna, nupa khopsuahna hong nei sutnote, haunuamte a deih zongin ah, a kopin ah hun apna, sumpi apna a nei hi ding hi hang. Topa, ka nuam mahmah uh hi. Ni phate nong gelsak a, hun phate nong gelsak a, tuni tu hunin Topa, Zion tate thupha nong pia a, Tangcin Ngaihsut, Sutno Oneness le Lianniang Haunuamte, ki-it kingaihna ciang bek hi loin, nupa pumkhat suahna dongah, siangtho kitenna dongah hong mualsuahpih a, tuni hun pha sungah hong kha vanglian Jesu ka Pasian, na tungah lungdam kong ko uh hi. Aw Topa, tuni tu hun sungin maw Topa, nangman Topa hun pha nong piak mah bangin, hunte kipat panin laizang a tawp dong siampi nasepna, tuiphihna khempeuh, aw Topa, lungdampihna, lasakna ahi zong, thugenna ahi zongin ah, aw, awgingkhia khempeuh Topa, nangman sathau nilhsak inla, thupha hong piaksak ta in. Topa, khangsawnten Topa ka cin theih ding un Topa, etteh limpha dingin Topa, nupa kopte nangin hong siamsak inla, tunin Topa, halleluiah, amen, leitungah Topa, khang khat sung a dinga ka neih hun sung teng uh ah Topa, manpha penpen, aw, nupa pumkhat suahna ahi siangtho kitenna pawi Topa, tunin nangman hong khuahtuah inla, hong khuahlum inla, thupha hong pia ngiat ta in. Guazu daikai nuai-ah Topa, tunin kitenna thupisak a, tunin Topa, pawi hong zo na tate tungah zong thupha hong piakthuahsak ta in. Topa aw, na zia bang hong tonpih inla, hih hun sungah Topa, Nipi ni mission service tawh kituak ahih mah bangin pawlpi ngeina dungzui in Topa nipi sumpite kikaikhawm a, sehsuah sawma khatte Topa na biakbuk ah hong tonpih Zion tate in Topa thupha ngah ta hen. Hong piakhia khut in thupha ngah hen la, hih sum le paite zong maw Topa, a kizatna kizekna muitu in muibun in na gam a dingin Topa na lian a sem sum manpha suak dingin Jesu na min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Nangma zia bang hong kha inla hong tonpih inla, tuni ka hun khempeuh Topa lamdang tak mah in na kha zia bang hong kithuahpih leh, tuni sumpite le Topa piakkhiatna namcinte tawh ma hong pang Zion tate in Topa lei thupha ngah thua ding hi leh, aw nangma hoihna thuphate Topa, lei hauhna tawh, van hauhna tawh, lei in a thauna tawh, van in hauhna tawh dongtuamsa thupha nong piaksak ding lunggulh in, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lasa dingte i muakna zong hi Pasian i phatna na khut beng in ah Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Amen, amen. Tuni ko kong sak ding uh pen, hiah lawm Sutno le lawm Niang Hau te ka lungdampihna uh maw, nupa hoih cih tawh lungdampihna lang sa nung ei. Hello, check. Hello, hello. Hello. Check, check. Hello. Sai tong sia hong lellel zong, mu bang ko ding tong i ciamteh, ngilh kei ni maw kua bang hin sung, sian tawh pai bang kop den ni maw. Mite a ding thupha lim hoih lim pha, i zawhna lum bang hong sung aw sian aw. Israel-te napi bang na laukhan hong makaih aw. Nupa hoih innkuan nuam pen hong hisak aw. Suak ka thangpai khak ciangin maitai itna mit tawh nong en, lunggim zaitha pat bang nem ciang hong khum luanin tha nong pia hi. U le nau veng tawh nang tawh kei tawh, ma ciang zuan khawm nuam zungzung e. Mite a ding thupha lim hoih lim pha, i zawh nang lungbang hong sung aw Sia no. Israel-te napi bang na laukhan hong makaih aw. Nupa hoih innkuan nuam pen hong hisak aw. Mite a ding thupha lim hoih lim pha, i zawh nang lungbang hong sung aw Sia no. Israel-te napi bang na laukhan hong makaih aw. Nupa hoih innkuan nuam pen hong hisak aw. Innkuan nuam vangam ah le hong hisak aw. Innkuan nuam in ah, pawlpi nuamsak in ah, nupa nuam in minam sung nuamsak hi. Khuasung nuamsak in ah gam puahpha hi. Tuni in ah mopawi nuamtak in ah i zat theihna dingin ah a kuamah ciat te banah sanggampa Sutno Oneness PYA Minister 2016 kum in ah Zotang khangno lakah pasal hoih pen cih teelna a ngah 2016 in ngah in ah, tuni a i monu ding ahi sanggamnu Lia Niang Hau, Miss PYA 2018 kum in ah a ngah hi a, a kuamah ciat in ah kan kuat zawh hi lo in ah, Pasian zahtak in ah pawlpi a it mahmah Zotang, Zoliate pumkhat suahna ah hong paikhawm mipi a kuamah ciat a masa in ah Jesu Khazih min tawh i kimuak hi. Siampite i sap ma deuh in ah thuzaksakna a huam pian khat kong nei dih a, tuni i cih mah bangin ah mopawi nasia takin ah main service hun sungah i zat hi a, tuni pen praise and worship om lo hi. A yang i tut dan, i khawl dan, i kizep dan, i lukhum pa khuk dan khempeuh pen praise and worship hi pah hi. Mai nipi tak ciangin ah nekkhawm om ding a, October kha kha thak thungetsakna zong nasia takin ah mai nipi tak ciang om ding hi. ZPCI General Conference i cih pen hong tung ding zingkal hi ta in ah, nipi zawh ni nih ni panin ah ni nga ni ciang Indianapolis Convention Center nasia takin ah kibawl ding ahih manin ah, pawi sim ding mimal khat ciat zong a kizasak hi a, lawp mahmahna tawh pawi sim dingin ah zong kizasak hi hang. Tua khit tak ciangin ah October kha ni 9 ni, 2021, mai Sani ni pen Zomi Innkuan Tennessee makaihna tawh i Zo ngeina Khuado pawi nasia takin ah om ding a, tua zong hih lai mun sana a kihel thei kuamah ciat ahi zongin ah, ahi zaksakna a za mimal khat ciat zong nitaklam nai 1 panin ah nai 5 ciang cih media i zak i muh mah bangin ah paikim dingin ah kizasak phapha hi hang. Ahih leh tu-in ah siampipa Ahi zongin i motang le a liahte ahi zongin ah amah hong lut ding uh a, tua khit tak ciangin ah meivak 12, mi siangtho 12te etsakna cih dan hi in, Israel minam 12, sawltak 12te etsakna zong hi kha in cin, tua meivak dingte zong amau hong lut in ah music etlawm thei pen in ah prelude, pianist hong kitum ding a, tua khit tak ciangin ah siampipa in amau hun hong la in ah meivak vakte a kipan aman hong makaih in ah, tua khit tak ciang meivak vak khin hun, vak hun khit tak ciangin ah tuni in ah i moliate, a ap dingte ahi zong, a nungzuite ahi zong, a moliate ahi zongin ah, a hun zui in ah kisam in ah zahtak bangtakin ah lungdampih in ah, i moliate hong tun tak uh ciang, hong pai tak uh ciangin ah mipite ding ngeingai in ah lungdampihna, Pasian hoihna pulak khawm in ah hun nuamtak zang khawm ding hi hang. Tu in ah siampite ahi zongin i motangte, meivak 12 a vak dingte i muakna in ah khut beng ziahziah ding hi hang. Halleluiah. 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 Hun lamdang tak mai hong pia, kitenna mopawi thupi tak zang thei dia a khuan hong pia Topa Jesu Pasian minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. Tu in ah meivakna, meivakna kinei dia, meivak dan pen tuni keiman hong makaih in ah, dena chairman pa cih mah bangin ah, sawltak 12te sakna ahi zongin, nungzui 12te sakna ahi zongin, ciangin ah Pasian min tawh kalsuanna thupi tak Israelte i thupisakna bek zong tham lo in ah Topa gualzawhna tampi tak i ngah theihna dia tuni in ah meivaknate zang ding hi hang. I nasepna pen tuni a mopawi kici pen a lamdang takin a kibawl ahi a, nidang a mopawi tawh zong kibang tuan lo ding hi. Bang cih leh kha i nuhsawhna bek tawh a kikalsuan in ah, hiah i mopa Sutno tawh nasa taka Topa maipha a zong mi khat ahih manin ah, ahi ka puansilh mahmah zong a tuamdang hi in ah, tuni a meivak zong monu lam, mopa lam ci lo in ah, tuni in Pasian Kha Siangtho vangliatna le sawltakte sakna in tuni in ah mei kivak ding hi. Ken mei kong vak khit tak ciangin ah a banbanin mei hong kilakai dia vekpi a ka ngah khit uh ciangin a banbanin ah hih laitakah meivakna a mun tekah hong koih ding hi. Gingno in ah hong vak khit tak ciangin ah a banbanin hong kikai deuhdeuh ding a, ka vekpi uh a mei ka vak khit uh ciangin ah a mun tekah hong koih ding hi ung. Eite pen sawltakte, nungzuite, siampite, kamsangte tungah a kiphut i hih mah bangin i sepna khempeuh ahi zongin i pawlpi, i biakpiaknate, sawltakte, nungzuite dan dana hih bang dana a kikalsuan ahih lam zong tunin Jesu min tawh hong theisak nuam ing. Pangka tawmkha hong daisak pak unla, i mei hong sumhit khak ding kilau mahmah hi. Tunin Pasian mi siangthote le sawltakte leitungah khuavak bangin hong tangin ah, khuavak bangin ah leitung khempeuh ah hong tan mah bangin tunin sawltakte upna le sawltakte nungzuite upna etsakna le Israel nam 10 nam etsakna in ah a meivak uh a mun tek hong koih dih hi. Mei hong vak khit uh ciangin ah a banbanin amau a koih masasa in tutna hong la dih uh hi. Khatin veilam a koih leh khatin taklam hong koih dih a, tua bang dan hong khel diamdiam dih uh hi. Mipi in ah Topa hoihna pulak in ah khatvei khut beng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tu hun a kipan in ah i monu ahi zongin, moliahte ahi zongin ah amau hong lut hun hisak ding a, hong tunna tantan mipite in ah i muakna in ah dingto ding hi hang. Mote lut hun hisak ni. Monu, mopan hong sang dih a, hiah pulpit ah hong kahtohpih dih hi. Hong kahtohpih khit tak ciangin ah, hih pen ka zi taktak dih cih etsakna in a mai khuna hong dih a, hih khuaimei khat aman hong pia dih hi. Khuaimei khat aman hong piak khit tak ciangin ah, aman khuaimei hih laitak a laizang a sang pen ah mopa in hong vak dih a, thumvei kha kihualna, kha sungah pumkhat suahna, Pasian thu ah nungta khawm dih cih etsakna in ah kha hualna hong nei dih a, thumvei hong kimkot dih a, hong kimkot khit tak ciangin ah a mei uh hong tuah in hong vak in, tu panin ah hih laitak ah mun khat ah hong vak in ah, tu khit tak ciangin ah, amau hun hih teng i pia phot ding hi. Monu sanna i sak ning. Moapna. Keimah Tun Sian Thang a upi in ka nu le ka pa tang le ka sanggam teng tangin phaltak le lungkim takin ka nau Niang Hau Nuam tang sutno Cin Ngaih Sut adin Jesu minin tunin kong ap hi. Monu hong sang hen la, Jesu min tawh. Halleluiah. Tu-in ah hih monu pen ka zi taktak hi cih etsakna in ah sutno in ah a mai honsak in ah, a hon khit tak teh khuaimei vak khat hong pia dih a, khuaimei aman hong de in, hong det khit tak khuaimei tang tawh kha hualna, kha lamah pumkhat suah theihna le Pasian a dia meivak ahih nadingin Jesu min tawh hun a zangsak hi ni. Khuaimei hong la dih a, hong lak khit tak ciangin ah, mei tawh, papite in kha hualna a neih den mah bang a kha kihual theihna dia zongin, meivak banga a tang ahih theihna dia zongin, a nuntak sungah tuni a lamdang takin Topa'n hihte nupa adingin ah a lamdang nasepna khat hong om dih hi. Amen. Halleluiah. Na nih un makim takin hong pai unla. Tuni in ah khuaimei a nih un ah mun khat ah pumkhat suahna le Pasian min tawh tuni in ah khuaimei banga tan theih nadingin ah Jesu min tawh khuaimei pumkhat suahna khuaimei hong vak dih hi. Tu-in ah pumkhat suahna a zangto hi pah dih hiang. Na khut uh kilen unla. Na khut nih. Hoih tak a khut hong kilen unla. Kam kizuisak in hoih takin ah amau tegel tuni in ah deihtakin kital siksak dih hiang. Halleluiah. Halleluiah. Lawphuai takin ah Topa min a dia nasepna thupi tak ahi a, tang sun lo kei, ka thugen hong zui hen la. Keimah Tang Cin Ngaih Sut in. Keimah Tang Cin Ngaih Sut in. Lian Niang Hau Nuam pen. Lian Niang Hau Nuam pen. Pasian hong piak. Pasian hong piak. Ka zi ding taktak ahih manin. Ka zi ding taktak ahih manin. Itna sang pen tawh. Itna sang pen tawh. Ka it a. Ka it a. Ka khantawn zi dingin. Ka khantawn zi dingin. Ka lungsim takpi tawh. Ka lungsim takpi tawh. Tenpih dingin. Tenpih dingin. Ka khensat hi. Ka khensat hi. Dam hun nat hun. Dam hun nat hun. Zawn hun hauh hun. Zawn hun hauh hun. Lungnop hun lungkham hun. Lungnop hun lungkham hun. Kha thanem hun thakhauh hunin. Kha thanem hun thakhauh hunin. Thupha tampi ka ngah hun ka ngah loh hunin. Thupha tampi ka ngah hun ka ngah loh hunin. Bang hun bang hunin. Bang hun bang hunin. Itbelin ka nei dinga. Itbelin ka nei dinga. Ka teek hun dongin. Ka teek hun dongin. Sihna cih lo bang khen lo dingin. Sihna cih lo in khen lo dingin. Jesu Pasian mai le. Jesu Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Nazareth khuami Jesu. Nazareth khuami Jesu. A minin ka tenpih hi. A minin ka tenpih hi. Ina. Monu nong zui inla. Keimah Lia Niang Hau Nuam in. Keimah Lia Niang Hau Nuam in. Tang Cin Ngaih Sut pen. Tang Cin Ngaih Sut pen. Pasian hong piak. Pasian hong piak. Ka pasal ding taktak ahih manin. Ka pasal ding taktak ahih manin. Itna sang penin ka it a. Itna sang penin ka it a. Ka khantawn pasal dingin. Ka khantawn pasal dingin. Ka lungsim takpi tawh. Ka lungsim takpi tawh. Tenpih dingin ka khensat hi. Tenpih dingin ka khensat hi. Dam hun nat hun. Dam hun nat hun. Hauh hun zawn hun. Hauh hun zawn hun. Lungnop hun lungkham hun. Lungnop hun lungkham hun. Kha thahat hun thanem hun. Kha thahat hun thanem hun. Thupha ngah hun, thupha ngah loh hunin. Thupha ngah hun, thupha ngah loh hunin. Bang hun, bang hunin. Bang hun, bang hunin. Itbelin ka nei dinga. Itbelin ka nei dinga. Ka teek ka guai dongin. Ka teek ka guai dongin. Sihna cih lo buangin hong khen lo dingin. Sihna cih lo buangin hong khen lo dingin. Jesu i Pasian mai le. Jesu i Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Nazareth khuami Jesu min tawh. Nazareth khuami Jesu min tawh. Ka tenpih hi. Ka tenpih hi. Tu-in zungbulh kibulhsakna. Khut beng ziahziah. Mipite a nuam in ah tuni. Zungbulh i bulhsak ding a. Hih zungbulh pen mong nei lo hi. A manpha mahmah sui ahi a. Zungbulh a kibulhsak tak ciangin ah a mun dangah kibulhsak lo hi. I khut pen hih bangin hih leucin. Hih bang hih leucin a dang teng pen kikhen thei hi. Hih a lai-ah a nihna pen kikhen thei vet lo hi. A mak mekawk zong kikhen thei e, i khutpi zong kikhen thei e maw? A iang hih lai hih mezom pen i lungtang tawh a kizom ngiat, itna thuk penpen a kizatna mun ahi lam tun etsakna ahi a. Na khut na cih tek leucin la, na khen leucin a nihna hih kikhen zo peuhmah lo hi. Tua man tuni-in ah hih laitakah zungbuh kibulhsakna i nei dih a, Sut Novin hong zui inla. Keimah Tang Cin Ngaih Sut in. Keimah Tang Cin Ngaih Sut in. Lia Niang Hau Nuam pen. Lia Niang Hau Nuam pen. Ka nuntakna tungah. Ka nuntakna tungah. Nang thu nei thei ta dingin. Nang thu nei thei ta dingin. Itna mong nei lo zungbuh. Itna mong nei lo zungbuh. Jesu min tawh kong bulhsak hi. Jesu min tawh kong bulhsak hi. Hello. Lungdam e. Khat man, a nihna. Nuih mai siuseu ka ngam kiteng lel dih e. Tuni-in a it mahmah Tang Sut No a lawmnu'n khauh takin a tai thei nawn lo dingin itna ciaptehna bek tham loin a lungtang dongah a kizom dingin, dena kong gen mah lungtang dong kizom dingin ah zungbuh bulhsakna nei dih hiang. Hong zui inla. Keimah Lian Niang Hau Nuam in. Keimah Lian Niang Hau Nuam in. Tang Cin Ngaih Sut pen. Tang Cin Ngaih Sut pen. Ka nuntak sung. Ka nuntak sung. Nang thu nei ding, thu neih theih nadingin. Nang thu neih theih nadingin. Itna mong nei lo zungbuh. Itna mong nei lo zungbuh. Kong bulh, Jesu min tawh kong bulhsak hi. Jesu min tawh kong bulhsak hi. Halleluiah. Tu-in ah a lamdang mahmah khat zat leuleu ding khat om ahih man sehnel sunna hi. I sehnelte koi a om a, koi laitak om a cih pen tuni-in ah hong la un la. Sehnel sun sung ahi zongin, meivak hun sung ahi zongin ah, le mathu hun sungah Siamah Lian No in ah lungdampihna la sa ding hi. Sehnel sunna hun i sak dia, amau hong pai henla, sehnel hong sungkhawm dih uh hi. Abraham upna i pa hi a, Abraham in ah Pasian a piak thuphate, a suan le a khakte, vana aksi le a sehnel zah pha hi ci-a a etsakna hi a. Hih thupha etsakna in ah tuni-in a nih un pasal le numei a kikhen a, a nih un ah a kituakin hong sung dih a. Abraham Pasian a neite i hihna etsakna zong ahi, Topa'n minthanna tang ta hen. Lungdampihna la sa dingin ah Siamah Lian Nu khutbetna tawh muak ziahziah ni. Etlawm mahmah ei, etlawm mahmah ei. Tu-in ah lasa dingte mai hong pai unla. A dang tampi tak om nawn khol nawn lo hi. A tawpna hong hi toto dih hi ta a. Tua man tuni-in ah sehnel sung khin lungkim takin tuni-in ah thupha a lakna khit bek tham lo-in ah tuni-in ah a tawpna lamah a kalsuan to hi a. Sen thuhna, sai thuhna, kitenna, kipsak taktak i cih sen thuhna i zang to ding hi. Lasa dingte hong sa unla, sen amau hong thuh ziahziah ding in ah, tuni-in ah, a masa in ah, monu mopa a banbanin sam ding hi hang. Monu na, mopa hong pai masa in sen thuk inla, na nih man hong zui, zui lel vo. Kikhen nawn kei vo. Kitaisan longlong lo ding. Hih lai sang tektek ka sen hong thuk vo. Hei sen neu pan lung ka gel a, sen siang mimpa bang ka thum a, sim lei ma ciang suan khawmin, tang ka lungthu amau tegel ka thusim bek tawh tuni-in ah a kip thei hi lo hi dah. Teci a sihpih lian dih pen a man taktak hi. A kitenna man taktak hi. A sihpih lian dih a thagol mahmah, a muanhuai mahmah Sangbawi. Duang mel lawm se lungkil lo, Sianzing vaihawm ka lungkimna. Thukhung lian uh, ka deih lian uh, ka angkawi le ka ngaino aw. Simlei mah ciang kisotna ah, ho kituak tui bang luang khawm in. Pasian thupha tampi takte ngah theihna ding zongin, Pasian sungah nuntakna takte ngah theihna ding tuni-in ah, i tenna thupi tak bai tuni i zang to a, a lamdang diakin Topa gualzawhnate ngah to thei a, tuni-in ah, ka deih lian uh, deihtakin Topa kiangah a za thunga na i neihsak hi. A lunggulh huai mahmah ta hi. Ka ngaino aw. Tua man tuni-in ah nupate tungah Topa in thupha hong piak ciangin tuni-in ah late ngai sitset in ah, la man tak ciangin ah thungetsak ngai dih hi. Sian aw lum bang hong sung inla, gual tawh tan bang hong kimsak aw. Khang kizom thu khung a kip ding, suan le khakte hong pia in aw. Amen. Halleluiah. Thukhung lian uh, ka deih lian uh, ka angkawi le ka ngaino aw. Thukhung lian uh, ka deih lian uh, ka angkawi le ka ngaino aw. Ka angkawi aw, ka ngaino aw. Amen. I la pen tena mopan zong tawm hong gen in cina music hong paipai cia kei pau man lo he maw. I la pen tuma kha khat le cih lai-a, hia Sutno in ah hong phuahsak in mopawi la, thukhung la ci ngiat in ah. Amen. Tua, na zo ta hia, na ngah ta hia hong ci pahpah in ah, Pasian in lemsa hinte hi thukhung la hong piangkhia ahih manin ah ka lungdampihna mopa la hi ei, lungdam ei. Tu-in ah kei man ah mipite le Pasian mai-ah ka kitensak takpi hi cih ka thukimna sen hong thuh dih hi. Monu le mopa pen tuni-in thupha pia thungetsak dih hun hi ta hi. Amaute khukdinin hong kimaingat dih a, thupha pia ngiat in tua ciangin ah thupha piak hi takteh, siate a thei tong pai unla, amaute a dingin ah thu ngetsak dih hi hang. No khukdinin kimaingat in ah Pasian thupha na dong unla. Tu-in ah nupate tungah upna khat bek, tuiphumna khat bek, Pasian khat bek, Kha Siangtho khat bek sungah tui banga luangkhawm ding le khanggui kizom a cidam khansau a tanu tapa tawi dingin Jesu min tawh thupha pia hi. Khazih sungah lungkim a biakpiakna a nuamsa in a zangkhawm Pasian thu sungah nupa kilam Topa minthangsak Khristian innkuan suak ngiat dingin Jesu Pasian mai-ah keimah Pasian nasem Michael in ah Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Tuni-in hih Pasian a gawmsate kuaman khen ken cih ahi a, i vekpi in ah thukimin siate a diakin hong pai mai-ah thungetsakna i nei ding a, tua khit tak ciang ken a tawpna thupha piakna khat hong nei in ah, te marriage certificate piakna hong hi ziau dia takte cake a hatsak diang a, hong kinekpih ziau dih in, hun zo ziau dih dan maw. Halleluiah. Pai la, siate thungetsakna nei dih a. Halleluiah. Halleluiah, Topa ka lung uh dam hi, na tate nong it mahmah lungdam thu kong ko hi. A lamdangin Topa Pasian hi, na tate Topa. Awle, Sutno, Cin Ngaih Sut, Topa Niang, Topa Niang Hau, Topa Niang, Topa, tate tungah Topa damna, thahatna, nopsakna, Topa tanu tapa tawh thupha pia, nangman na tate tungah gualzawhna thupi taka Topa ngah theihna ding le a nu a ki-itna, kilemna, kithutuahna, pumkhat suaka nuntakna tawh i ta zang siam dingin na kam Jesu na thupha pia, na piana kong phet hi. Halleluiah, Topa tun na tate tungah a gualzawhna Topa nangma minthanna hi ta hen la, nangma de Topa pumkhat sak a suak pen thong lo a, na minthang sak ngiat ding tanu tapa tawh Topa mi tampi takte nu, mi tampi takte pa le mi tampi takte i etteh mo kitenna a suah theih nang thupha nong piaksak nuam pi dingin na kuam Jesu min siangtho a thak na khut ah kong ap hi. Siate tutna na tu kik un la, tuni-in ah amau pen hoih taka tun nuam taka ahi thei, to thei thei ta ding ahi a. A maban ding bel gengensak dawn om nawn lo ding ah. Kitenna laipi pen tuni-in ah leitung bei donga hih pen a mang lo ding. Online zong mang peuhmah lo ding hi ve. Online khawng mun khat lam zong na tung mang ding mah, phaitam lam khawng maw, na tung khin mang ding hi. Tua tuni-in ah hih laitakah Topa in ah, ya, marriage certificate pen amaute theihpih bek tham lo a, mipi in theihpih in, tuni-in ah witness ten, tetti ten theihpih in, siampite saithuhna tawh deihtak amaute na a lungkimna uh kitenna laipi Jesu min tawh pia pah ni. Khut beng ziazia ni. Topa'n a lamdang takin thupha hong pia ta hen. Tuni-in a mai-a om teng tu phot ni. Hun khat hih laitak moh, khek moh cihna hih lai bang khek moh maw, theikang mual tawh kibang vivu khawng khat om in maw. I vekpi in zong kideng leng in ah, kicing do ding khat thupi tak mai om in. I mang i lung kei maw. I mangngilh khawm ding lau hang e, bangmah mangngilh om ken tuni-in ah. Hih khek a na nei dia. I khek a ding pen tuni-in ah a style mahmah, monu lam pan, mopa lam pan na hong pai ding a, amaute gel hong ding hen la. Tuni-in Sangbawi in ah a temte tawisak in ah na pia in la. Numei lam pan ahi zong, pasal lam pan ahi zongin ah. Pasal lam pan ahi zongin a temta uh hoih takin i khek ding a thak mahmah ding hi. Suai sik tawh a kibawl hi. A yang nai Jesu min tawh a leng a num mahmah lel ding ahih man tuni-in ah. Tuni-in ah nupate in ah van mana, lei mana, van mana a nek khop ding etsakna ahi zongin, nute pate thukimna ahi zongin, na khempeuh a kicinna tuni-in khek Jesu min tawh na hun sak ni. Topa'n minthanna tang ta hen. Mipi vek dingto in a khut beng ngeingai ding hi hang. Mipi dingto in a lungdampih ngeingai ding hi hang. Amen, amen, amen. Nak et lawm ei maw, nak et lawm ei maw. Amau hong at in ah, a lungkim tak un ah monu le mopa i duh gawh zongin a dangte nekpih danin amau tegel ga let phot ding hi ngei. A khantawn ding a, a siam tam maw an kibah dan khawng ci dan e. Tua dan a takin hong kibah khen la. Hoih tak mai in ah tuni in ah hihte a kilakik thei nawn ding le peuhmah kei in maw. Zing ciang a hih pak ni cih zong hi nawn lo ahih manin ah hoih takin tuni Jesu min tawh hong kibah ding hi. A laisai. Amaute nih hi nawn lo, khat ahi uh hi, a nekhawm uh hi. Amaute tuni in ah kha ne hong sa ne hong kinekhawm in ah hih bangin na kibakbak mah hen aw, ei muh loh kal zongin ah. Nidang ciang na kibakbak mah hen aw. Amen, amen. Ei. A zi in bak dih ei. En bo, a zi in. Halleluiah. Na sia lua. Le, tun a na la kik un la. Ken hun tomno khat hong zang dih hi. Mipite nuam in a tu ding hiam? Nuam takin na tu un la. Tui thawl khat bang kipia leh lunggulh tak ing ei. Na siampipa lua a uh tawh hanga a putalpi ei. Halleluiah. Halleluiah. Hun limci tak Topa in hong pia in ah, a lamdang takin eite nuntakna sungah hih bang hun hoih ngah theih nadingin ningkum khatin ko hih laitakah kha li sung bang a giaka thu a ngen hi ung. Sanggampa Sutno pen ka galhang mahmah khat ahi a, ka tabeh ci leng zong a khial kei dih a, mi bilhcipa khuadak mah, khuadak kha ngam lo a, inn sungah a lockdown laitakin a kihtak uh bang coronavirus. Mualliante, Mualliante amah tawh zongin coronavirus pen a mual a gua mah ui siamsa delh a, delh mang a ko mang uh hi. Tua laitak sungin ah Topa in ah thu hong pia in ah, nang pen siampi puan khat, a tom hong gen, siampi puan khat na khui dih a, ci-in ah hih bang hong suak ahi ve. Israel nam 12, Sawltak 12, cin 22 tawh. Ciangin ah hih zong hong leisak bel hi a, sanggamte in nidang ka pulak sa in tun pulak lak nawn kei ni. A man zong tam sim tham ahih manin ah kei zong hih pen bang tan vei silh dih ci zong kithei lo. Khat vei khawng silh dih a, 500, 600 val man khawng mi khawng va tawh dih haksa sa in hi lo hi. Nang pen a special ding na hi hong ci a. Tua ciangin ah tuni a mopawi dan pen mite zong tawh kibang khol lo ding. Mi dan hi lo. Pasian dan. Tua meivak dan zong ahi leh a taktak a ko thuan tawm zong khol kei leh, board meeting tawh a kisungphiat zong hi lo. Kei Topa hona tawh a kihi in ah, kuama kankuat theih zong hi lo. Kuama lungkim loh theih zong hi lo. A gensa nuamte hong gen thei thei e. A lungkim lote lungkim thei na mah ta leh. Tua bang dan tuni in ah, hih bang dan a hunte a kizang to ahi a. Tua man tuni in ah, sorry, sorry. Bolian ei, Topa thupha kisung kha ei. Pasian in ah ei pawlpite thupha hong pia in ah, nungin hih lai mah pulpit ah kitenna thupi tak i neih khit tak ciangin ah, amau zong honeymoon ci a, honeymoon ci a pai vingveng pah. Hong tun kik tak ciangin ah khat kipan leuleu. Halleluiah. Hihte zong honeymoon a pai khit tak ciang hong tun kik tak khat kipan leuleu ding. A ready sa na om un. Tangvalte ngam un tak kithei vo. Ready ding. Kha sima deih tak a hi to ziahziah lo dih e. Lau vet lo dih e pen. Ka pan, laitui ten, mi tong, ka khuapite uh tongtong e lamlam ko si lam lianlian bek ung a ci a ci bang dan a. Eite hi ziahziah lel dih e. Topa in minthanna lianpi tang ta hen. Hih sanggampa pen Pasian a ding nasia taka a kipia hi in ah, a gamtat zia pen kuama i bangci dan hiam aw, dem theih lua zong khol lo hi. Hong tung in ah ka khasum masa kum khat sung Pasian ka pia ding ci-in ah hong taisan mang liang hi. A nute, a pate, a sanggamte ko zong khasia liang e. Ka cihna dan theih loin tua bang dan a om khat ahi ve. Kha lamah zong deih tak mah in ah Topan a zat bek tham loin ah Topan thupha tampi tak pia in. Amah i kipiak dan ka ngaihsut tak ciang tu tung bel hih laitakah hia Pa Sian Thangte a mo neiten a sum sazian kong takte sum tampi tak tawh hong paipih. A tuisiang nekna ci nei uh a, tuisiang nekna khawng tawh a man ziauziau. Amau 5000 val man khawng hong kengsak ci lai viau. Tua dan khawng a om in ah, a mo ken le ahih dan khawng ei ZPC lak ci ziau nia. Ei UPC lakah hih bang dana a kipia zong na om khol lo hi. Sanggamte aw. Amah i sunkhiat, a thaman, Pasian a zahtakna, tuni-in thaman tampi tak sang a, a nu a pate zong hangtang mahmah ding ka ngaihsun a, ei zong i hangtang a, pawlpi mite zong i hangtang hi. Hong piakhia Pa Zion-te, Zion Paupite nupa, ahi zong a sanggamte, a innkuanpihte tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Suno pen, amah pen Oneness a kici pa hi. Suno Oneness a kici ngiat hi ahi ve amah pen. Lai Siangtho simna i nei masa ni. Lai Siangtho tang thum khawng hong sim dih hi. Tuni a note tawh Lai Siangtho simkhawm dia kong teel pen Piancil a lian 2 a neu 18, amau zong a Piancil a kipan pah dih cing un ah. Piancil dan a hong kipan dan dih hi va, amah pen. Piancil a lian 2 a neu 18 ah, tua ciangin Pasian in mipa a guak a om ding, amah guak a om ding hoihsa lo hi. Ama ding a kituak huh ding ka bawlsak ding hi, ci gen te ve. Halleluiah. A ci gen hi. Piancil a lian 21 ah, tua ciang Topa Pasian in mipa a ihmut suaksak mahmah a, amah a ihmut kalin a nakguh khat lakhia in, tua mun pen satak tawh a dim hi. 22 ah, Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khat a bawlbawl le numei khat suak in, tua pen mipa kiang paipih takteh, hih pen ka sa, ka si ka sa taktak ci-in ah, it mahmah in Eva Topan a zi dingin Adam pia hi. Sanggamte, tuni-in gen ding tampi tak om in ah, tampi tak gen lo dingin na kiging un la, tom mahmah na ci lel dih uh teh. Suno pen a kici mah Oneness a kici ngiat hi. Oneness a kingaihsutsut leh, a Oneness pen amah na hi lo, a biakpa na hi. A theih laktak ciangah amah zong a twoness dih a hong zong, hong muh tak ciangah uimeikang hong bang a sak kha leng, tawng le. A pute in pen minute 10 khawng, minute 7 khawng a tung thei dih pen. Tulsa nai tai 700 kim khawng hi mai te, tu pen nai sa zaw. Te tang kipei ziahziah mai in ah, a speed hong khan in hong han mahmah in, hong manlah lo mahmah hi. A hat dan pen, hia Sia Do Kham om in ah, mawtaw a hawl cil a man, tai 80, min tai 70, tai 80 ahi pen, ken 30, 40 khawng tawh ka pai diahdiah a sia. A tu bang hi lo. A man, mai bang a PH pen 70 le 80 khawng a leng pah, 80 le 90 leng, leng ziahziah men tuni in ah, Topan hih laitakah, bang a zi hoih tak, speed khauh tak hong pai takte, bang hun teng a kipei zong thei kang maw. A ngaih zong, a lawm ngaih zong Thei man kei nu cia laitaka te. Kiteng mopawi bawl hi ziau lel, Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua man hi pen tuninah oneness pen, a oneness pen a Pasian hi zaw inah note mipa pen khat guak a om dih, Topan hoihsa lo cia man a bil bang e, nidang a piangthakte pau le a bil hong puak latin te tang hong zon tak cianginah zi hoih mahmah khat, hoih citak a hoih khat hong mu inah amau kingai mahmah inah tuna zi nei a kipan pen hopih vo. A kam khawng nel mahmah. Nel dakdak. Sutno ci le, oi, bang i a cin. Ong phai za pau liang i ba. Halleluiah. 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 Thupha, thupha pel hong tam lo mahmah mah i cianga. Ka kiho zel in maw amah zong. Sutno nang bang ci tun, a koi ciana gamta diam ci le. Tuni tak hun nang a diam ci le. Kei tul sa pa na tung khin bek e pau ci mai zel e maw. Sutno ka pai ci le. Ai lai sei tai ci na ka tai lai tak ci zel e cianga. Amah tawh thu kikum thei vet lo. A mopa dia thu kikum thei lo ni bang a tung hi ve ang aw. Tunin a buaipih nu pen a kiangah tu lile ta ciang a lungkim lo mahmah lele. Halleluiah. A lungkim lo mahmah hi. Tua ciang nupa kici pen i innsung suak khat hi loin i behphung ci zong hi pah lo maw. Khuapi tuipi zong hi thei pah khol lo. I unau khat zong lo ai cianga i sungte om in, ei lam om in, numei lam om, pasal lam om, nu le pa a neite ka hi a. Tua man tunin amaute in sin dih tampi tak a nei to dih a, monu lam, mopa lam cih khawng om to inah, numei lam cih khawng om to ahih man tuninah hihte gel a gawm tua dih a, amau nupa tuninah pum khat a suak ahi hi. A sunglam ahi zong, a niang a ma lam ahi zong, a nu lam ahi zong a gawm tua dih a, khatvei nin bel kam thak khat hong gen bangin Pa Deih Mang a tanu, Pau Nu a dia hong ap takteh itna kizawng khawm cih dan khat thu om in mah. Tun pen itna kizawng khawm dan dia tuninah hih laitakah hun a zangto i hi a. Lai Siangtho inah numei pasal tungtang nasiatakin thu na gen a. Pasal in pen numei, numei in pen pasal thu mang mahmah dih hi ci. A thu thuam dih hi ci. A thu a om bek tham lo, a huh dih ngiat a Topan a piak ahi. Numei zong, pasal zongin, numei pen it cihtak a iat dia Topan kitenna kibawl hi. Nidang inah hiah World Food ah na ka supply un ka mai uah Mangkangte mau hong kitawp dihdih e. Hong kitawp dihdih tak cianga Nu Hau kianga, no, Pau Gen Zi kianga, no na hi ci ngei na uam ka ci leh, kitawp liang thei kang kitawp kei bek leng bawng ci ziau veu mau zong. Kitawp kei bek leng a hoih maw. Tua dan khat hi tunin. Tua man tunin hite kiteng hi ci kammal pen bel bang hia tengpaih. Daniel khawng bel tengpaih ci i Pu Michael in nai khua mi Jesu min tak a tengpaih ci man e ci man a tengpaih tun amau tegel a kitengpaih tuak e tun. Dena a khut zung i kibuhsakna itna tawh kei tungah thu hong nei thei ta ding. Itna kiptak tawh zungbuh ka bulsak i ci se. Monu inah mopa tung thu nei ding, mopa in monu tungah thu nei dia. Tuni inah kitenna bawl hiam? Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni inte thupi mahmah hi. Paunak a lian 19, a neu 14 ah. Inn le lote pen Topa, a pate tung pana i luah hi ci. Zi hoih ahih leh Pasian hong piak hi ci. Halleluiah. Thuthuk sa mahmah ka tua pen. Pate tung pana i luahsuk, zi bang a luahsuk hi leng e. A si khin khawng nom din, a teek lua khawng nom din maw. I pate zi khawng a luahsuk hi leng maw. I pate tung pana luahsuk hi leng e. A lauhuai mahmah ding. bang tawh kibang diam cih leh, Sia Suan Zang kong ciah khong bang lel dih. Ka tung pen a neu lai pi ka mah Sia Suan a taisan sia. Sia Suan na tel khol lo ve. Zangkong a tun tak cianga a nu tawh lum khawmkhawm lo dia, amah tawh lum khawmkhawm a cianga a nu kianga, "Phihzin pa ci hakse," ci ci lele. I pate tung pa luahsuk peuhmah leng pen a lauhuai mah a, yang tu lakah khat pen mat ka piakah Solomon kumpipa bel a pa luah inah Bathsheba pen a mel hoih no mahmah sa. A zawl a zong tuang ai ve. Amah pen a pa pen teek luai cianga zong kawi zo lo, a numei bekin kawi inah gamtang thei nawn lo amah. A lumsak de cia a puan thuah bang dia zi a neh cianga tupa bel na gun lak pen di dan ai ve. Tua man tuni-in a zi hoih a kici pen Pasian hong piak bek ahi. Topa'n minthanna tang ta hen. Hong piak zi tuni-in a pulpit mai khawngah deihtakin thupha pia tawh i pen thupi ka sa mahmah hi. Hih laitakah mipa pen a ihmut suaksak mahmah cih pen thupi a ve. Tuni-in a Sutno zi dih pen a nak pana hong piang ahi a kisam ahi. I zite pen i nak pana piang cia i muh tanga piang ahi lo. Pasian hong piak ahih kei leh a kilem thei lo ve. Kibi thu thei lo. Tua man tuni-in a hih laitakah Paunak a gen mah bang, Paunak a lian 5 neu 18, 19. Pasian hong piak zi tawh lungkim inla, a ithuai na ngaih bang belin ngaihsun den cih hi mai. Teek ta leh ngaknu no bana na ngaihsut dih uh thupi. Zite pen nualsuat theih dia Topa'n hong pia vet lo. Zi i neih pen i khantawna dia tuni-in pulpit mai na lengah Pasian le mite mai-ah i gengen pen tuni-in i na kip mahmah Topa'n hong deih hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man Lai Siangtho in mipa ihmut suaksak ci. Tuni-in Sutno zi dih pen hih laitakah a ihmut suaksak mahmah, a ihmut kala a na bawlbawl pen. Hia hi ei hoih i mahmah maw? A naktang khat hi. Numei khat pen i kiphatsak mahmah, i kiletsak la vava hang, pasalte naktang a kipei valval khat e. Tua a kipei valval khat. Nang hong kihta keng, nang peuhmah nang thupi kei te cia, i zite nong hong kiletsak a le, i naktang khat a kipei vakvak hi na. Tua pen simtak lo khol lo maw? A iang, tua hanga neu bawl dih peuhmah lo, it mahmah din. Amah tangguak pei velvel lai cia cia hoih ta i kep dan dih dan hi ve. Oh, halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in a, hih kitenna pen Jesu min tawh kiten thupi. Jesu min tawh kiten a thupi a, Jesu a kihel zel thupi. I gen zel le Kanaan mopawi ah Jesu a kihel takteh Jesu pen thupi mahmah. Mai hinte om mai. A nunah muang mahmah veve. Jesu nu in, Mary in maw. A iang a muan mahmah a, a nu pen khat veve, nu vawt ci pek mah lo, numei aw, ka hun cing nai kei ci a ve. Tui na dim sin vua cia a dim a le a tui dia a dip pen lengah tui a khum mahmah, lim mahmah suak ci ziau. Tuni-in mopawi thupi mahmah hi zong. Nak hoih hi ven. Nidang takte hih bang dan om pak khol lo dia pen en en vo maw. Tuni ciang den tak ciang a bei ziau dih dan hi. Ciah leu cin nam mit kha zong om nawn kei vakin zong phamawh kei mate. Thupi mahmah hi, tung mopawi pen thupi mahmah hi. Leitungah mopawi pen kithupisak lua kisa in. Kei ka tangval no lai-a kei ka kawng 32. Ka tabo 35. Ka hih kak 35. Hi inah Sen mentamia hoih mahmah khat pen a min zong thei nawn kei, tupa tunu pen Sweden menta kumpipa tan ngai ai. A ngaih cianga nang tawh i kitena le lei zong kiteng lo dih, vanlaiza kiteng dih. Vanleng gol mahmah tawh mopawi bawl dih ci e. Sen mentami nun itna pen sum tawh kilei thei kei ci a. Itna pen thupi hi. Leitung mite in thupisak lo mahmah in, Kawlgam bang i thei tam maw, mopawi kibawlna pen a thupi penpen Anzac Hotel hi na. Anzac Hotel ahi ciah Karawi a ve. Karawi a kiletthate pen sum tampi tak bei uh hi. Tulai a kitengte pen min nei in ah minthang mahmah hi. La na leng a na phuak in ah Kawlten, Karawi ma le than me, tuni tuai lo mui piau me, di ka ba mi ma do ye, san pia chit ling me. A la bang, oh my darling, piau sa kue cin a di taka Karawi a letthah di pen thupi sa mahmah hi. Ahi tunin sanggamte, ei Khristiante letthahna koi laitak hiam? Pasian biakinn sung hi, halleluiah. Pasian khat a kipahtawina ziazia, a lamlamna ziazia, eite letthahna i neih pen hih laitaka monu le mopa pen a hampha mahmah uh hi. Jesu Pasian a sanna biakinn ngiat amau. A sang bek lo, pahtawi a lam ziahziahna mun amau kiletthah hi ve aw. Kitenna mawl, mi hampha mahmah hi nate tuni phutlak hi. Pasian biakinnpi sungah, tua ciangin ah biakinn lakah zong, biakinn khempeuh zong thupi loin Pasian a pahtawina, Pasian a pahtawi, Pasian a thei ngiat a, Jesu Pasian a pahtawina pen thupi lai hi ve. Biakinn lakah tuk Jesu Pasian a pahtawi ziahziahna mun amau tektengin Pasian khat bek uh a umte lakah tunin khuang le lamna tawh Topa i pahtawi ziahziahna hi ven laitak a hamphat dan uh. Pasian khat bek ming bang piau, lei a hong, lei mite tawh kibang a, a min Jesu a tuak. Tua mi, tua min sim lo, leitung vannuai gupna hong pia thei min dang om lo. Nai khua mi Jesu min tak a kiteng, a kiteng hi cia deh ta. I lawh theih loh pipi khong a kilosak gawp pei. Tua man tuni-in sanggamte tawp dekdek hang ei. Eite zong hih zah ciang mopa thupitna i gen tak ciangin ah, ei mopawi bawl nading pen i Pasian Jesu tawh a kiteng ding hiam? Ei mopawi ding pen mopawi, tuuno mopawina a khilte ding hiam? Topa minthanna tang ta hi. Tuuno mopawi pen nakpi tak a thupi dan mai ding pen tun en ding hiam? Van kim lai-ah eite i vanleng ding le i tuanna ding tuni khawngah khatvei ni-in paunute in mawtaw a sau panpan khat tawh hong kipua ven maw? Ei hong kipuak panpan nading pen mei, i tuan nading mei Pasian in order khin hi. Halleluiah. Tua mei tungah tuang ding ei Topa tawh vanlai zanga mopawi bawl ding zente hi ve maw? Kei ka ngaihsut teh khang kik leng kei vanleng a zia nei kik ding leng vanleng lianpi tawh mopawi bawl ding. Vanleng a, vantung a leng ding ah vanlai zang tu tak ciang parachute tawh ka nih vuat hong kikhia suk ding mopawi puansilh valval a hong kikhia suk ding lei a min hong dawn tua ziazia ding khawng uh teh. Sanggamte, i nuntakna maw? Tuni-in nang, Topa Jesu, bang dia ei i Pasian tawh teng ding. Isaiah lian 54 neu 5. Bang hang hiam na cih leh nangmah hong bawlpa in na pasal hi a ci ngiat hi. Halleluiah. Nangmah hong bawlpa in na pasal hi a, ama min in mihonpite Topa ahi hi. Israel pa siangthopa in nangmah hong tanpa ahi a, amah pen leitung buppi Pasian ahi hi. Nang hong bawlpa pen na pasal hi cih hi ngiat ve aw, sanggamte aw. Leitung vantung bawl Jesu Khazih ahi ei, i Pasian ding, i pasal ding. Tuni-in Topa'n hih hun ding ngaklah huai lo mahmah hi. Leitung mite bawl banga a bawl dih hi loin, leitung mite tawh kibang loin, tuni in ah meitung a eite in i bawl hun dih pen ngaklah huai mahmah hi. Tuni pen nak nuam huai lua mahmah hi. Ngaklah huai lua mahmah hi. Nang monu dih na hi a, monu dih in Jesu zi dih in na kigingkhol nai nam, na van a kim nai nam? Ka pa'n Lailote pen Suak Khua Thang ci a mel hoih mahmah mel. Tuilang ngaknute in Suak Khua Thang in hong ngaih tak ka dik zong ka laman de a ci a cih bang dan a. A ci a ciang a Pasian a mel hoih mahmah i Jesu Pasian tawh a kiteng dih i ci i hih ciang a. Eite pen mineu dih peuhmah lo hiam? I theihsa mah bang tuni in ah eite ready sa om ding Topa'n a sitaman, mopawi a sitaman i pasal dih pen tuni in ah eite i theih dih thupi mahmah ka sa a. Mipa a ihmu suaksak mahmah a cih mah bang Topa Jesu pen a ihmu hong suak mahmah a, Kalvari singkuang tungah hong kikhai laitakin a nak galkap mang khat in a sut leh sisan le tui hong luang kha hi. A Pasian in ah kha hong pai kha tuni in ah amah a si, a si in ci ni ei, a ihmut laitakin si tawh tui tawh kha tawh a leng kha hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man tun a nak pan tu teng ahi Topa Jesu mahmah in ah mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kik lote Pasian gam sung a tum thei kei dih hi ci hi. Johan masa lian 5 neu 7, 8 te tak ciang tetti pang thum om in ah tu pen si tui kha ahi ci vo. Tu teng pawlkhat bek ahi ci. Tu hi ei nang na pianna. Tu ta na piang nam? A nak pan a tuang luang kha, si tui kha tu tawh na piangthak nam, na piang nam? Na pianna le nang pen tuni in ah Jesu zi dih na hi a, Pasian mo dih na hi. Tua man tuni in hih laitak ah Galati lian 3 neu 17 ah Jesu Khazih min tawh a kibaptaite in Jesu Khazih a silh hi ci. Mopuan banga a silh hi Topa'n. Tuni mopuan hong silh uh hi ve. Mopuan a thupi mahmah hi. Mate lian 22, 21 kong sim tak ciangin ah mopawi lianpi tak khat om ci. Hih sang lian zaw a tam thei kang a kigen maw Lai Siangtho sungah. Mopipa hong lut tak ciangin ah mopuan silh lo khat mu a. E zawl bang dia nang hih lai tawh mopuan silh lo a hong lut na hiam a cih leh a dawn na dih thei lo hi. Manlang tak a khut tak hen un la khuamial lakah pai un kahna le hagawina dih ci. Tunin mopuan silhna bang i khong hiam sanggamte aw. Jesu sisan tawh eite hong leisa ahi a. Jesu Kha Siangtho a nei. Kha Siangtho in ah ciaptehna Kha Siangtho ahi a. Roma lian 8 a neu 5, Jesu Kha Siangtho a nei lo mite Khazih mi kei ci hi. Khazih mi lopi pen a mi dana kibawl a, mopawi a va len sawm dih bel bang tawh kibang a tam maw? A tong pan pa lo a, a len sawmte tawh kibang lel inteh. Tunin lauhuai mahmah hi. Tunin monu mopate i tak ciangin ah amaute ka ummawh sang kitheisa peuhmah hi tegel. Kicih ta kici ve. Kamnel bek tawh kiho dialdial in maw. Tunin siangtho taka kiteng sunote a nganah mite lakah dena la ka sak. ကရဝေမှာလည်း ထမဲ့သူ နီတွဲလို့ မွေပြောင်မယ်။ ဒီကမ္ဘာမြေမှာ တို့ရဲ့ စံပြ ချစ်လိမ့်မယ် အစံပြ ဒီး amau hong om hi. Topan minthanna tang ta hen. Tam tunin laitakah sanggamte, hih laitakah Topa gualzawhna tampi tak i ngah theih nadingin amaute gel nupa pen a buai mah dih hi inah, ei zong buai cih takah buai, hih laitak hong paite zong na puan silh uh zong kong i tak ciang hih monu mopate sang hoih nuam zaw lai veu taw, kizem dan maw. Tuzah donga thupi mahmah mopawi thupi tak. Ei a dih ni kanau mopawi a lian zaw om nawn khol pah khol kenteh. I ngak dih pel van kim lai-a Jesu mopawi dih pen tunin a ngak bek hi hang. Tuni langpai mimalte khempeuhte tungah a nak pana a piang zi ahi cih thei ciltel inah a nuntakna tun a hong kilamto dih ahi a. Topa in hihte nupa pen tu-in Khristian nupa mite a lamlak ding, ki-itna ahi zongin a maban ding tampi takte tu-in a sikto ding ahih manin amaute tungah gualzawhna tampi tak om henla, nuntakna, cidamna, thahatna le gualzawhnate Topa makaih henla, Kha Siangtho mei a kituak hong vak mah bangin Kha Siangtho mei vaknate le hih bangin ah, kha kihualna dongin kha nasepna hong omna pen tuni-in ah kei zong ka khatvei ka sitna ahi a, lamdang ka sa a, Topa in hong muhsak takte sun lo inla, bang le bang le kha nu suan ah nang ah bang bangin nong sem ding. Mi tawh zong a kibang ding tuan khol lo, a pu lamate zong tawh kibang thei tuan khol lo ding. A ngei dadan tak deih takin hih leng zong online ah khat a tukhu leng zong hoih taka hih dan ding om e. Ahi hang Topa in hong cihna dan tawh mopawi in thupi tak kitenna a zang thei man tuni-in hong pai mimal khempeuhte le tuni-in monu mopate zongin hih bang dan a hun lamdang tak hong ngahsak bek tham loin Pasian in hih bangin mopawi thupi tak a bawl thei zel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. ZPC te tuni-in ah nong pai ka lungdam, khuadang pan hong paite hong den tak ciangin ah hiah chairman pa zong bang hiah hong dingsak vak in ah, leitung hih America gam khempeuh a dim a ve tu laitak a i mopawi maw, nisuahna lam, nitumna lam sak le khang ah dih tak a mi tampi tak nong pai uh ka lungdam hi. Tuni laitak ah Topa thu sungah nuntakna thak tawh mopawi a bawl ahih ngiat manin amaute maban ding khempeuh ah gualzawhna tampi tak Topa in hong pia to ding a, tuni-in ah Sunnote, Niangnu, Niangte, amaute, Nianghaute tungah Pasian hoihna tampi tak mu lai ding Topa in minthanna tang ta hen. Hih teng ken kong gen thei hen la, chairman pa tung hunte ap ding a, kote pen hong ngak dimdem mai nung Topa in minthanna tang ta hen. Pa Kam Do Thang, Tuimang khua a teng Pa Kam Do Thang le Nu Cing Hau Lunte i ta sung pan a upa penpen Pa Cin Ngaih Sut hi ta in ah, tua khit tak ciangin ah Phaiza khuami ahi ngei maw, Tulsa tu laitak a teng Pa Zion Song Lian Pau le Nu Ning Ngaih Mante i ta sung panin ah sanggamnu Niang Hau Nuam, Nu Niang Hau Nuam, amau nupa suahna siangtho kitenna, siampi nasepna tutan ciang gualzawhpih Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. I biakinn sung le mopawi kilawm in ah, i tangval laitakin ah zi nei hak namte bang, zi nei a nuam penpen khat hong lepsak pak ning in ah amau zong thei dih hi ta ahih ciang, nupa suahna lakah bang nuam penpen hiam cih leh, lawmten zi nei a nuam na ci, zi neih nak nop taktak ei. Khat hong gen ning ci, kai ve. Bang nuam pen, zi i neih hak tak ciangah a hong it hong ngai khempeuh, hong maingap khempeuh, zi nei nai lo dih maw le, cik ciang zi nei dih cih bekbek hi tawntungin, tua tawh i kipelh mahmah zi neih lakah a nuam pen a khatna tua hi pah hi. Tun sun no cik ciang zi nei dih na hiam cih om nawn lo ta maw? In, tua tak ciangin ah dena i patci lai gen mah bangin ah Miss PYA 2016 PYA khawmpi ah, Mister ka cihna hi ei, Mister PYA sanggampa Sun No in a ngah ngei hi in ah, 2018 PYA khawmpi ah Miss PYA sanggamnu Niang Hau a ngah ngei hi a, Pasian zahtak in ah pawlpi ah, minam sungah, khua sungah a gamtatnate uh hangin ah, i angtan mahmah khat hi in ah, tua ahih manin ah tuni nakpi takin ah hih tengah hong paikhawm sak le khang pan, pawlpi pan ahi zong, pawlpua pan ahi zongin, state tuamtuam pan ahi zongin ah, i lungdampih-nate thupi ka sa a, amau nupa Topan thupha hong piaksak in ah, suan le khak a sawt lo in ah, maikum tu bang hun khawng ah nau ap ziahziah zo dingin Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Niang Hau bel den ka kiho vua leh tapeng ka deih ci se ven maw, tua bel Topa piak dandan ci mai ni. En tua hi in ah, hun dang bang om kei hen la, tuni hiah senior pastor pa in ah siampi nasepna hong hihsak in, hun dang bang om kei hen la, siapa man thu gengen lai le kei bang a zaza nuam lai hing. In Topa in siapa zong zatsak in ah nakpi takin lungdam hi. Tu in ah hun a ban a zom to ni in ah pawlpi panin ah lungdampihna thugenna ahi zong amau hih ding khempeuh hih hun hisak ni in ah pawlpi church body panin ah hong hih henla tua man khit tak ciangin ah nupite PLM te in ah hong zom dingin ah Jesu Khazih min le khutbetna tawh muak ziahziah ni. Kha le tuni in ah Pasian in ah hun hoih in pha hong piaksak in ah, tuni adingin ah ni manpha mahmah, pawlpi adingin ah ni manpha mahmah, amaute adingin ah ni manpha mahmah, mopawi siangtho kitenna hih bangin ah, sanggampa Sutno ahi zongin ah, Niang Haute ahi zongin ah, i neih theih manin ah nakpi takin ah pawlpi in ah kilungdampih mahmah a, i lungdampihna pen tu-in ah Pasian in thupha hong piaksak zel in, tu kum ci diam aw, tu sung teng pen bel, i gensa zel mah bangin ah uzaw inn luah lamte i zi neih kum hi mate, a dangte zong dan a na kithawithawi leu cin, tua a cian lai teng zong li le nga khawng, ka hawi pawlkhat om in ah, tuate zong inn luah vive pian dan hi maw? In ah tuni in ah, i monu pen inn luah zi hi in ah, i mopa pen inn luah nu le pa vak ding cih, Zo ngeina tawh i gengen mah bangin ah, Pasian thupha hong piaksak hen la, nu le pa a vak zo, a khoi zo, u le naute a khual zo dingin ah, inn luah mopawi tuni in ah, a thakin nei ding i hih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang cih gen thuah ni. Tua tak ciangin ah pawlpi ngeina tawh kituak in ah, monu zong, Niang Hau ci ni in ah, tomlawh ziau ni in ah amah zong, zani in ah hiah biakinn sungah, member suahna, pawlpi lutna kinei thei khin ahih manin ah nakpi takin ah, i lungdam mahmah hi. Member thak, a thak mahmah hi in ah, tu tungah member pen ka ngaihsutsut tak ciangin ah lamdang sa in ah lungdamna tampi hong puak toto lai ding hi ci-in ah i ngaihsun a, ama sung panin ah, member pen amah khat ahih hangin ah, aman, tu ta a bat leh Sia Khup cih danin ah 12 ciang khawng member thak kong lutpih ding ci hi. Amen. Hi ve aw, aman khat bek hi ven. A tawm pen 12 peuhmah kong lutpih ding ci ahih manin ah, thupha i pia mahmah hi cih tua, nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua in ah, pawlpi in lungdampihna, i gen zel mah bangin ah, lai-ipno khat kipia thei zel ahih manin ah, tuni, inntek lam panin ah pa bel khat in ah hong sang leh cih, Jesu min tawh a sam hi ni. Pawlpi lam panin ah, piakna khat nei ni. Zion Kapu. Jesu min tawh a pia hi ni ei le lungdampihna hi ei. Tua teng hi ei, pawlpi panin ah lungdampihna nupite in hong zom le maw. Tuni Sutnote mopawi pen i lungdampih mahmah a, pawlpi in zong kilungdampih in ah, tua banah nupi min tawh zong, PLM ten zong ka lungdampih mahmah na uh maw. Lungdam dahna in ah zanpuan a na kikawikawi na ding uh maw. In, zanpuan khat maw, hiah pia nuam ung in ah, amau kisangsak dah ni in ah. Vai ta maih ciang. In ah hiah i pasal lamte maw, a pasal lamte un hong Jesu min tawh hong sang leh cih lungdam ung ei leh. Pawlpi panin ah hih bang dan ah lungdampihna i piak ding tampi, zi nei lai ding, pasal nei lai dingten hanciam un, a tam theithei kipia nuam hi hang, hoih theithei kipia nuam hi hang cih kigen phapha hang in ah, tu in ah khangno PYD panin la pawl, lungdampihna la pawl sam ni in, amah hong paito hen la, hih la hong sak ding uh a phuak pen Sia Khual Pu hi in ah, Sia Khual Pu in zong mopawi lungdampihna la a phuah zawh tam ta in, mailam ah zong ama ding a dangten phuahsak in ah zong saksak hun zong Topa in hong pia ding cih zong upna tawh pulak ngam hang ei le. In khutbetna tawh muak ziahziah ni ei le. Hello, hello. Na sia huauhuau thei tak uai maw taw. Khangnote Topan thupha hong piaksak in ah, la phuak nam zong om in ah, a sa nam zong om in, tua tak ciang tua phuai ah hong ding nai lo, aw, a kikhel hon khat zong om e maw, a sang la ban lawh, a niam la lak lawh cia, tua hon khat zong a kinei lai hi in ah. In tuate hun ding zong ngaklah huai sa peuhmah ing. Khai leh maban ah, tu in ah Tuimang Vontawi US panin ah lungdampihna hun tomno zatna hun hisak ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Tua khit tak ciangin ah hong kizom dingin ah Zion Quartet-te hih tengah nupi cih a kikalah thekin ah a tungah papi om ahih ciangah amau i lawhna bel Zion Quartet cih hileh amau a nuamzaw hi in zong pawlpi theih, mipi theihna zong hi in, amau hong kizom ding hi. I ngaklah mahmah Oneness te, Oneness Sutnote i mopawi hun manpha hong pia Jesu i Pasian minthang ta hen. Halleluiah! Tuni pen halleluiah cih ding ni hi. Halleluiah! Jesu i Pasian min i phatna hi. Inah Sutno Oneness pen thupi ka sa a, nu le pa deihna, Zomite pupa ngeina zui inah man le ngual ngenin, nu le pa deihna tawh mo kipi in man le ngual ngen inah, Zomite i ngeina le nu le pate i kalsuan zia teng a zawh khit takteh i Pasian deihna zui in siampite khut sungah kiletthatnate hih banga thupi taka a zat theih pen mikim inah, mihing khempeuh in zi kinei kim lo inah, pasal kinei kim lo inah, Pasian deihna bang, ngeina bang inah kipai kim lote sung pan inah Oneness Sutnote nupa pen mi hampha mahmah hi ci inah hong pulak masa nuam ing. Inah USA Tuimang Vontawi kipawlna tawh kisai-a hong ding ka hih mah bang inah, in USA Tuimang Vontawi a dingin zong i monu hang inah member khat a thak liklek khat hong kibehlap ahih man inah, in ama tua zong i lungdam a, Pasian hehpihna tawh USA ah Tuimang Vontawi pen amah tawh 370 lian a kipha lian hi inah, in tuate, tua nambatte lakah zong Pasian nambat sagih pa inah, in hihte nupa pen Pasian i teeltuam, thupha piak tuam taktak hi ci inah zong i pulak nuam hi. Inah tuni a kipan pen dena a kingensa mah bangin nu hihna pa hihna za ngah in lia le tangte a bei ni khat suak ahih teh, in Sutno i tangthu, a tangval lai tangthu nam thum khawng kong ngen pak nuam a. In amah pen i theihsa mah bangin Pasian maipha zon cihtaka zong hi inah, a Pasian maipha zonna ah zong lungsim siangtho taka a zong pawl a i tuat le i ngaihsut ahih man inah, in ama khang kilam ding innkuan tu inah an dinkhiat ni ahih man inah, amah i zi dingte le tu le tate zong pen Pasian mi, Pasian innkuan, hong piankhiat nading hi cih zong a nambat khatna ah i pulak nuam a, nambat nihna ah USA a tun zawh khua kipawlna ah kipawl denin makai vaihawmte vaihawmna hitaleh na khempeuh ah ma a pang den a paupeng het lo Oneness Sutno hi ci-in ah i pulak nuam hi. Nambat thumna ah a tangval lai mahin Pasian a dik a nasep zong honpi khat om in tuate sung panin ah pianna khua Tuimang khua ah nu le pa om nading inn hoih mahmah a lamsakna hangin pianna khua Tuimang khua etlawmsak ahih manin ah in tua zong khuamin tawh lungdamna le angtanna i pulak nuam hi. In ah in dena i cih mah bangin Malakhi a lian 2 a neu 15na sung i sim tak ciangin ah Pasian ta taktak ding hong pian theih nadingin a cih mah bangin tua lai-ah in Pasian ta taktak hong pian theih nadingin ah Sutnote nupa tuni-a hong tenna uh tawh kizui in ah Tuimang von tawh in lungdampihna piak theih ding nam tam mahmah ngentehna pakin nganngawhna tawh zong lungdampihna kipia thei, ahih kei leh blanket ahi zongin ah, laikhak ahi zongin ah, tampi tak a kipia theite kawmkal panin ah manbawm pia leng, ni khat thu in bei ziau lo dingin ah i kepsiam nak le i tu i ta khang dongah tua manbawm tungah lai ki-at le khualim tuang kimu thei den ding, kisim thei den ding banah lengla i neih ciangin ah zong hih tunga a ki-at thute hong simsak uh leh i khua i tui hong theihpih ding cihna le, ei mahmah in aw zong hih lai-a kipawlna in ah khuamin tawh vaihawmna khempeuh ah i mapan nop hun om a, i thanem hun om thei hi. In tua hun khawng ah zong hih laite sim zel in ah, hih leng hih manbawm in ah tha hong pia ding, ei a dingin ah sawtpi a kikhom thei penpen ding, a manpha penpen ding ahi teh cihna tawh kipawlna in ah manbawm pen a thupi tak a vaihawmna tungtawn in ah amau nupa a pia hi ni in ah, in kipawlna i thudotpite lak panin ah hong piaksak dingin ah Sia Suan kahto hen la. In i monu le i mopa in ah hong sansak leh. Ko pai phen nung e. Oneness Sutnote nupa Jesu Pasian thupha hong piaksak nadingin Tuimang Vontawi min tawh thupha i pia hi. Lungdam e. Zion Quartet-te hong kithawi pah leh maw. Hello, hello. A siangtho kitenna cih tawh lungdampihna nei nung ei. Tuni pumkhat suakte hampha sa ing. Late hoih thei mahmah, a sate la siam thei mahmah. A sa kha lo pawlkhat a phoi a bawl dih la laklawh a sa pawlkhat om e. Nungakte zong amau kuaten a bawl nuam uh inah bangmah zong sawt loin pasal nei kha leng kuaten bawl laklawh inteh cin. Tua hi kei leh bel nungakte zong kuaten mi li, nungak li la pawl kipan ni cih pawlkhat ging hiauhiau inah ka zak kikkik uh ciangah la pawl taktakin kipan lehang sawt loin pasal kinei pah kha leh hoih lo dih vaw ci kik a khawl kik uh kei leh bel tuate zong honkhat sap dih om lai hi inah bangmah zong inah i late la hoih semsem, thute zong khum semsem in tun inntek lampang paninah lungdam kohna hun uh hisak ni in. Inntek lam cihtak cianginah mopa lam zong om in cin, monu lam zong om kha in cin, a om dandan amau kithei inteh ci mai ni inah inntek lam khempeuh khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Nu Go pen nasia mahmah e, deihtakinah gen sin aw. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah ing ei Topa. Nipi cima biak pulpit tung nong kahkahsak. Sutno pen ka ta teng lak pana a u pen ta hi, ta 14 ka neihna lakah maw, a u pen ta ahih manin amah zong pasal pan a u pen lungdam mahmah ing. Ta 14 ka neihna lakah panga inah mopawi bawlin ka lungdam mahmah hi. Tun ka tute lakah zong zia Sutnote unau ah zong amah tawh nih maw, mopawi bawl nih hi in, Niangtawngte unau ah zong nih kibawlin, Niangtawngte a kibawl hang Sancing tungah keimah zawlnu ah kei tung nai lo e. Tung hi leng nasia mahmah dih ta sa na. Lungdam mahmah ing ei kei, ka lungdam mahmah hi ciang kam ka ngen sei lo hang ding zel dih cihna. Pau note tungah zong ka pau tawh ko. Nang Sutno tung, kei Sutno tungah ding dih, nang Pau no tungah ding o ci. He, ci phuatin ahi a kei lungkim sei lo. Kei zong ding teitei dih ka ci le ding ve le ci. Tua cin kam ka ngen loh dih pen ut lo ka hih manin lungdam mahmah. Ka tu ahi mah bang na mai kumah tusawn a mu dihna Topan thupha hong pia ta hen. Ka tusawnte zong 13 pha dawndawn. Lungdam mahmah ing ei, tua teng ngen ni e, ka lungdam mahmah e. Lungdam ei, tua pen ka zi ahi. Ka lawmnu pen, ka lawmnu pen thupi mahmah ei. Ka kiten zawh kum 53 ban khat bek zong ciah ngei lo hi. No zite bel ciah pahpah ven maw? Ka zi pen thupi ken sa mahmah ei. Lungdam peuhmah in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni a mote zong nak takpi in ka muh ciang ka lungdam a, 88 kum a revival khawmpi ah Zion Paupi a kici ama pa hi inah, Sia Michael tawh hong pai inah, na mo lak ding kua hia ci khuapite hong dong leh, tua Zion Paupi lam le kikhai i sual hong a siktan dawndawn pa hi ka cih leh khuazang a thei pai, Topa'n minthanna tang ta hen. Sia Michael in hong puakto in amah zong khua nuamsa mahmah in, Pasian nasepna lamdang sa ing. Tua pek ah i kha kingai khin hi, Topa'n minthanna tang ta hen. Sia Michael in Phaiza le Tuimang kiteng ding hong puak, Topa'n minthanna tang ta hen. Kha kithei kei leng Phaiza le Tuimang kiteng lo, kiteng buang lo ve maw. Kha tawh hi inah, ko khua pen kha thupha hong puak pen Phaiza, Salmual, Buanli hi. Na kinging vo nungak teng, Tuimang tangval teng, tua teng kizong ding hi, tu na masa inah maw. Kha mite kiteng ziahziah ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kei bang ka tapa pasal Malaysia ni om inah, hih lai-a citizenship a ngahsa tawh hong sapsak leu cin deih mahmah ing ei. Tua leng nang khah khawl ing ei maw, kisam thei lua inah. Tua inah ko nupa thungetna pen bangbang le upna kibang tawh teng teitei ding ka thungetna hi in, Topa'n thupha hong piaksak in, sun nun zong khatvei crusade na pai inah hong ciah cianga kong tun bek nui hiauhuau phei e. Na lawhcing hia sut ka cih leh, e pu, lawhcing ngawp ing ci ahih man Topa'n minthanna tang ta hen. Amah zong kha revival tulsa hi a le numei hoih mahmah khat hong pua phei ahih man Topa'n minthanna tang ta hen. Tua lai na pai kei leh tu dong zi nei lo thei lai maw. Tua inah Pasian nasep dan lamdang ken sa maw. Tua inah Topa'n thupha hong piaksak inah, den a ka lawmnu inah ta 14 nei cih ngen inah, a neih peuhmah a sia tawh 16 ai ve. A dam pen 12 in a sia, a si nih, a sia nih hi inah. Ko nupa ka kiten bek hunah amah khat bek, kei khat bek a cianga, ken ta a tawm pen pasal 12 ka nget ai ve. Ka lawmnu bangzah ngen hiam ken thei lo maw. Bangbang le Jacob thupha hong pia in ci-a thungetna la ngiat a, ka thunget hi in, tun zong no khangnote pen ta panih khawng bek deih uh cin, tua pen Pasian in deih lo hi. Dengin a siapa inah, sehnel zah bang hi ta khat. Khat sehnel hi, khat bang hi ta. Aw, van aksi zah, sehnel zah ta thupha hong pia khin ai ve. Numeite pen, hiate pen haksa lopi. Pasalte na semsem na suaksuak dih lel in maw. Ta 20 na nei zong khan zo lel dih maw. Tua pen i phung zong tam ding, i pawlpi zong tam ding, Pasian ngam zong zai ding, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. No panih khawng tawh khawl sawm inah, kei bang a lungkim lo ve. Ka ta, ka mote bang inah naukhak dih ci inah ken deih vet lo ve. Kei zong mimal khat bek a tawm pen ta 12 ta ni hun ka thungetna hi, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua in lungdam peuhmah ing, ka khan sung inah ka tate tungah hih banga mopawi thu ngenngen thei, ka tute tungah zong ngen lai ding, ka thusawnte tungah zong ngen lai ding cih ka thungetna hi inah, naktakpi in lungdam ung. Tua ahih manin Sia Michael in zong kha thupha Tuimang hong puak kipat pen Phaiza, Salmual, Buanli cih UPC omna khempeuh kimu leng kithei lianlian hi cianga zizonna zong nuam mahmah pai maw. Topa'n thupha hong piaksak ahih man Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni-a ka lungdam napi pen Sutno zong, dena ka lawmnu cih bangmah inah ka tute huh pan a upa pen hi inah, a kum zong amah tawh kituak in tam nai khol lo inah, a nei hun lian laitak hong nei man Topa'n minthanna tang ta hen. Lungdam mahmah ing. Tua ciang Tulsa tua sung zusawl pia le man ngen in pai inah, sanggampa John Paupi, Paupi pen nidang na bang nawn lo in a lum inah, hiang kam kingen ngen thei sam inah, thupha zong pia thei in lungdam mahmah ing. Dam hi lah, dam lai le bel khat vei a dian theih lai pen diangsak din video zaih dih ka ci-in hong diang thei nawn lo in, a khut bek hong lam thei lai maw. A hiang tua bek zong ka muh ciang ka lungdam mahmah hi, ka khamuang mahmah hi. Ka kimuh tawh pen phaiza khatvei ka hawh leh amau a nupa uh ah tua mi zo ngam a be zuakzuak te mung na khawk hawh e, bang kici ei ta. Tua bin hia. Bin na khawk hawh inah tua pen ka kimuh tawp hin, tua khatvei a ningkum masa kong pai pen ka kimuh a nih veina hi inah Pasian in phaiza kimusak nawn lo, America nong kimusak Topan minthanna tang ta hen. Zo in ka pu pen a inn le lo le a suan a khak ka muh ciang ka khamuang mahmah hi. Hi lo hia? Zion paupi maw? Ko za, Zo in ka pu khat a mai cian lo kha pa. UPC te tuang Zion paupi, Zion ka pu ci khawng a mai ciang a kilo khial zia le zong maisak vo maw? Tua inah a inn a lo zong muanhuai, tate zong muanhuai, upna lam zong muanhuai. Tua ahih maninah ka khamuang mahmah hi kei bang. Ka khamuanna tuate dan hi. Tua ahih maninah Pasian thupha hong piaksak hen la. Tua khatveina hi a maban ding pen khangnote in hong zomzom ding ahih man Topan minthanna tang ta hen. Lungdamnate tua zang kong Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Na maitang tawh kong muh ciangin ah mopawi lim mahmah in ah maitai thei in ah, na mel uh na hoih thei e guai. Tuma kum 10 lai, 2009 khawng a kipan hong pai zel, nih vei thum vei hong pai in ah, tulai khawng sang pawlkhat bang na no suah zaw uh ci. Khamel mahmah uh ci. In ah tuni in ah lungdamna thu tawh kikaikhawm thei man ah nakpi takin lungdam maw taw, bang hang hiam cih leh mihingte in ah gel in ah Pasian deihna om kei leh tangtung vet lo ding hi gelna pen. Mihingte i gelna tungtawn i biak Jesu i Pasian in ah hong tangtunpih man ah Topa i Pasian in ah hong thukimpih hi cih mu thei tektek i hih manin ah tuni in ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. In kei pen kong din toh vatna a kikal ah inntek lam pan a cihna, monu lam pan le mopa lam pan ci kiau ahih ciangin tulai ah hamphatna khat hong kia ci diam maw? Hih Nashville pen na tuam pian ve uh taw, na hih dan limlim uh zong a tuam dang khatin paisa ing. Bang hang hiam cih leh mopawi bawl dan zong tua dan pen ka muh khatna hi in ah, lasate zong siam in ah, na melte zong na hoih in ah, a tuam pian vilvel in ah, na kalsuan dante khat uh mate, na na pai in ah, tuni zong bang ci a monu lam panin ah zong thugen theihna cih dan khat hong kihih kiau zong, a tamzaw mopawi ah tamzak ngei khol lo hi mah leng tuni in ah hih hong om ahih manin ah a tuam pian vilvel thupha ngah pawlpite le Nashville khuate le Tuimangte hi uh teh cih pulak nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia hen o. In ah ken kong pulak theih nading monu lam pan hi in ah, tuni a kipan ka kammal ah monu lam pan cih a bei nading le kammal monu lam cihte pawl a bei nading hi ta a, bang hang hiam cih leh ken zong a beisak khin nung Friday ni in ah innzang panin ah i khanglui ngeina tawh, i pupa ngeina tawh, kihelna le man le mual kigennate ah lungkim takin hatzaw beh hihna pan guite beh ah lungkim takin kong paisak uh hi. I ka it mahmah uh ka sanggamnu uh, ka sanggamnu Niang Hau Nuam uh pen, ka it mahmah uh pen, ka bangkua sung pan, kei bangkua sung, Tun Sian Thang bangkua, Zion Pau bangkua sung panin, Sutno i bangkua sung suak dingin phal takin kong paisak uh hi. Ka cih khit nungsang uh ciangin ah, monu lam pan cih zong om ding ko ngaihsun nawn khol lo maw. Ahi zongin ah thusiamna kituh in ah i biak Topa Pasian in ah bangci dia lungsim nemna, lungsim picinna teng pia in, sanggam a kuamah peuh, Tuimang lamte a kuamah peuh ahi zong pawlpite lungsim picinna tawh thusiamnate kituh in ah hih bangin itnate kilakin kipibawlna, Mangkangte pau le respectna khat le khat kithupibawlnate na zatnate uh hangin ah na gelzia uh le na vaihawmziate uh Pasian in zong thukimpih ding a, leitung mite mitmuhna mahmah pan zong hoih a, nupa kitengte adingin zong daupai huai hi. Halleluiah. Topa'n thupha hong piaksak hen o. Kei ko unau a piang khempeuh 10 hi-in ah, 10 lak pan kei a u nihna hi-in ah, i lai sungte ah pen ang ta giatna lak pan a kiciangin a piang khempeuh 10 hi-in ah, ahi hangin ah ka nau Niang Hau i tungah hong nusia niamin tute kigelh lo ahih manin ah, tu man ang kigen lo hi ci-in pulak nuam ing. Kei pen a piang khempeuh lak pan a u pen, pasal a u pen maw, Tun Sian Thang hi ei ka min maw, i cih hong pulak nuam ing ei. In tua khit ciangin ah, tuni-in ah Tulsa panin ah ko a hi thei tengin ah hong pai phei in ah, hih lai-ah Pa, zani in ah, zani tak ko nai 9 khawng ang tungin maw, Pa Piangte in ah an limtak mai tawh Tulsa pan ang pai teng khempeuh hong pai un, an hong ne un ci-a hong sap hi in, ko zong Tulsa pan a pai a hi thei teng na na pai ung in ah, deihtakin ah zin nong na donate uh zong maw taw lungdam ei, ihmut zong lim, an zong lim hi cih hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah hih tengah Tulsa pan a hong zui ahi ka u ka nau ka mel theih zaw deuh teng uh maw, ken a min tawh hong sam mai ning in ah, kong sap khak lawm le la no le no hong kigen un la maw. In ah Tulsa panin ang pai Sian Sang, hong ding mai vo, hehpihna tawh maw. Sian Sang, ka Pu Lian Cin, na na tu nai kei vo, ka Pi Niang, na na ding lai vo, na na ding lai vo. Tua khit tak ciangin ah ka Pu Thawn Mung, ka Pi Siam. Tua khit ciangin ah kei ko family teng maw, ko innkuan teng ding gai vo le. Hong ding lai vo. Tua ciang Bowling Green pan hong pai Nu Vungte. Hong ding vo, hong ding vo. Tu lo state dang pan hong tung zo nai lo khawng hi mai kha in, cin ah pawlkhat bel hong om mai ven. Tulsa pan special taka pawlpi min lah hi tuan lo maw. Pawlkhat in ah Sia Khual Pu pen pawlpi min tawh hong pai maw ci-a hong dong ahih ciang a, Sia Khual Pu pen pawlpi min tawh hong pai lian hi kei in ah, amah pen ama personal tawh hong pai ngiat hi in maw cih hong theisak nuam ing. Sia Khual Pu hehpihna tawh hong dinsak o. Boston pan Mangnu maw. Hih teng hi in ah, sau vei lo deite nong na dinsak lai pak mai un la maw. Sia Khual Pu pen Tulsa ka youth pastor uh hi in ah, ka khangnote hoihtakin pattahsakin, a thumang lote thumang dih, laipil lote laipil dih, music siam lote a siam dih le la phuak thei lote a phuak thei dih a, na khempeuh hong pantah ka Sia Khual Pu hi, khut nong na betsak vo. Sia Khual, nang na na tua le. In tua ciangin Boston pan Mangnu i cih pen Cinno Nu Thang i sung pan a piang khempeuh lakah a neu pen maw. In Nu Thangte tawh hi leng ko ka kinaina uh le ka pute uh unau hi. Mangnu zong vanleng tawh leng caucau hi, itna hong lak hi ci-in pulak nuam ing ei. Lungdam mahmah in, na na tua Mangnu. In ah tua khit ciangin ah ma lamah a kiu ah Nuampi tawh, Nu Vung tawh, bang a, Sumpu tawh, amau teng, amau unau nih a kisun mahmah om in, a min khel pahpah kai ciah tu man a kai ing ei maw. In ah amau teng pen Bowling Green pan a hong paisuk hi. In ah amau pen hiah a Sumpute i pu le ko pu pen laigui zom lian maw, unau lian hi cih tung pulak nuam ing ei. In tua ciangin ah ma a nungah a ding numei khat le pasal khat a ding a mel hoih, nungak le tangval na sak uh le nupa hi ei maw. In ah ka pute, ka pa lam panin ah ka pute hi in ah, ka pa i pianna nu le amau i pu a kiunau lian hi ci-in pulak nuam ing ei. Nong na tutsak vo Pu Mung. Tua ciangin ah hih lai-ah Sian Sang, ma lai puan kang silh pen Phaiza khua ahih leh ka bangci dih a, ka pastor pa uh maw, Sia Nang Ngaih i ta hi in ah, Tulsa din ka khangno makai khat uh lah hi in ah, personal tawh hong pai hi in ah, ko i kinaina pen beh khat sanggam khat hi banah ka zi a din ah a pute hi ci-in pulak nuam ing ei. Nong na tutsak Sian Sang. Tua ciangin ah hih lai-ah a tha zen hiuhiau a ngaih bang mahmah nih metaw, hong ding gel pen ka nu lam pan ka pute, ka nu tawh amau pa unau lian hi ei ci. A zi pen amau Kawlpi ah kiteng hi in maw. A zi pen na khua koi lai pak i ta Pi Niang. Suangphei, Suangphei hi in ah, Sia Kam Kapte bang tawh kimu leng kithei mahmah ding metaw. Ci zong pulak nuam ing ei, den ciangin ah ki zong kimu kha mai thei maw. Lungdam ei, nong na tutsak uh leh. In tu lo tua hong ding teng pen kei pasal lakah a u pen, tu ciangin ah kei zom ah Ginpi, Ginpi maw, tang hi lai amah tangval maw. Na khut la maw lawm Ginpi. Amah tangval lai. Tu ciangin ah Thang En. Pa Thang En hi amah zi le ta tom khin ei. Tu ciang Piangpu tangval lai hi ei guai. Ci dan tu ciangin ah ka zi pen Mancing maw, lawm Mancing khut lapsak aw leh. Ka tate uh. Aw, ma a nung penpen ah ka tate uh tangval, a tangval khin nih khawng thum khawng le, dena a cih dah a laklawh li le thum khawng om ei. A vekpi a kigawm nga. Ci dan teng hi, Topa thupha tawh ko teng pai thei ngen. Tu ciangin a diakin hih Nashville khua sung pan, hih lai-ah no a kithei ngeisa le u le nau pawlpi mi bangci a kithei ngei mi na hihna uh tawh a kiuap zong om dih. Ahi zong kei i personal tawh kong pulak nop ah ka pianna pute ahi ka Pu Dong Khan Cinte, ka pute Phaiza khuami teng hehpihna tawh hong dinsak vo. Hih teng pen na pawlpi mi uh zong lah hi khin. Hih lai-ah no na sam kei uh zong pawlkhat zong lah hong uap ding hong pai veve. Ahi zong tuni in ah khua khat tui khat hihna tawh, u le nau sanggam khat hihna tawh zong itna hong lang ngiat hong pai hi ci hong pulak nuam ing ei. Tu ciang a nunga a ding pha deuh khat bangah, a dangte zong a kibang gai hi napi a nunga a ding pha deuh khat Cinpi bang theih dih ah, ka pianna, ka pu i, ka pa i lam pan tuat leng ka pu bul pente uh hi maw ci hong pulak nuam ing. Tu ciang a diakin, khua i kibat luang kinaina tampi tak a diakin hih lai-ah Sia Khamte innkuan zong maw. In ah, hih vai mah dia hanciam taka dam lopi piang pai tantanna hangin zong nakpi takin Sia Khamte innkuan tungah zong maw. Lungdam ung cih Sia Kham kong ciang kia din ka pute hi in ah maw. Ka pute hi in ah ka nu pen Gualnam beh ahih ciangin amau zong ka pute banah, a zi ka pi Dawl le ka nute amau pakiuna hong hi zel cih dan hi cih kinaina tua teng hong pulak to ning in ah genkhialh om leh khat le khat, a hoih lamin kilaksak ni. Hih lai-ah i siapan mah tawh siat lak lo dih, hoih lak dih a cih kenken a, a hoih lamin kilaksak ni. Ci hong pulak nuam ing ei. Topan mimal kim thupha hong pia hen la, hih lai-ah ko vai-a mopawi vai ciang len beka hong pai hi zang hual kham ci leng gospel khawng kong pai ciang, ahi zong ngaihawh khawng a kong pai ciang pen nong welcome dan uh ka ngaihsut ciang lawp lua ing cih tua teng vaikhak ing ei. Le, nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Tuni in ah i thumna cinglote Topa in hong dawng in ah, tuni in ah mopawi ka aw buk vei pian in ah theisiam un la. In mopawi nuamtaka hong zangsak a hun nuam hong pia Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Tuni in ah lungdamna tawh i kimuhna leitungah kimuh khempeuh lakah, pawi khempeuh lakah i ngak i deih penpen pawi tua dan hi in ah, inntek lam panin ah tuni kei kong din theihna pen ko tuni a mopa Sutno, Sutno le Sutno pu le kei pu unau in ah amau ko inn pana a pute inn tuanna kei amau din a innpi ka hihna tawh ding hi suak ing. In ko ka pute unau ahih leh bel guk pha in amau in ka pute unau pana Sutno pu pen a nau tum pen tua a tomna gen zual ing. Tuni in ah kei lampang panin ah lungdam koh ding lo buang bangmah inntek lam pan gen ding ka nei kei uh a. Dinga in Pa Sian Thang i hong gen a ban khat hong zom to suak phot ning in ah, in mel, kimeisiatna tawh kisai in ah Sutno pen a tangval lai in ah upna lamah in PYD sungah upna citak ahih mah bangin ah tua lai pa, tua pa, tua ki-itna in PYD te ki-itna khauh paisa in ah Melaland pan zong ci le sa pan na kinai nam ta kei leh in PYD hih pen thawksa zut ki-itna kha ki-itna pana ki-itna tak tawh vanleng tawh hong pai kimsante lawmta zong om hi cih zong tawm pulak nuam ing. In nakpi takin ah lungdam mahmah, kuamah le kimsante lawmta a tungah maw le. Ai ya. In ci le sa lam panin ah Sutno zong gen ding thei lo ding hi, ci le sa lam pan maw, a yang in ah In Pasian kiang pan hong pai ki-itna, Kha Siangtho ki-itna tawh ki-itna tawh vanleng tawh leng caucau in ah, vanleng tawh in PYD min tawh vanleng tawh leng lian pia mau lawmta tawh denga Busiton pan a Mangnu tawh Sia Khualpu tawh amau teng hi ei. Ka cihnopna amau teng ka genna deuh pen in ci le sa lam sanga kha lama ki-itna tawh i manna amau pen a manlang tak cu kha dan a maw. Tua tawh leng hi ci pen nakpi takin a ngen nuam ing. Tua pen nakpi takin a inntek lam panin a lungdam mahmah hi ung. In vanleng tawh, vanleng sap cih khawng zong en a kivaihawmsak zo cih zong hi lo, zong inntekte tawh a kikum cih zong hi lo. Tua ahih manin a hih zah in nang lakkhia tate tungah Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah in mun tuam gam tuam panin ah hih zongin ah, hih lai pan khuasung pan ahi zongin, pawlpi mi, pawlpi sung pan zongin ah, hih mopawi tawh kisai in ah hun tampi le vai tampi nusia a, hih mopawi vai-ah itna tak tawh hong paikhia in, na khempeuh itna maitang lak bek tham lo in ah, itna tawh letphuai tuamtuamte zongin ah nong piakkhiatnate hang un ah, tua mel kimu bekin, mel bek tawh kimu, mopawi ngawm lo ciang kilungdam mahmah ding kawmkal lakah tua bangah itna tawh nong lahkhiatnate uh hangin ah na khempeuh ko inntek lam panin a thukzawhna khat zong nei lo ding hi ung. Ahi hang ki-itna deih le ki-itna tawh mihingte a kalsuan ding hang deih Pasian thupha piaksak tawntung ta hen. In lungdam kohna, inntek lam mah bangin ah lungdam kohna lam kong gengen ding a, Sutno pen deih ci mah bangin ah pawlkhatten bang vai zong ka pu Sutno in zi nei nai lo ding hiam, zi lawm ngai nei lo hiam ci hong dongdong in ah kei kiangah in no u le naute in vaihawmpih cin ken, amah tawh kisai leuleu beh u le nau vaihawmpih ding nam hi lo, bang hang hiam cih leh Pasian phatphat mah bangin ah i nuntakna khempeuh a nei Pasian hi in, in Pasian hun a sak tak ciang zi hoih mahmah pia ding hi ci pen kei ka upna hi. Tua mah bangin ah Pasian phatphat in ah Pasian thu citakin a kalsuan mah bangin ah tun zi hong tom gen ziau ning, zi nei ding tua bang thu om hi hong cih tak ciangin ah leitung mah bangin ah u le nau vaihawm kul a, beh le phung kikum in, u le nau kikum in ah tua ahih leh mun dang ahih ciangin ah bang bang cih ding ci-in deih ci mah bangin ah ngeina khat le khat kidot tak ciangin ah zu thawl piak in ei tuimangte zat loh hang amau i ngaih mahmahte na zang huai cianga pen amau dan in ah zu thawl piak na kikalsuan in tua zu thawl piakna panin ah mo hel man ngenna ciang dong in ah tulsa nih vei kikalsuan, tua sungah u le nau mo lakna man ngenna ahi zongin ah zu thawl piakna ahi zongin ah u le nau kalsuan khempeuh pen a diakdiakin inntek in zong nakpi tak lungdamna hong ko hi ung. Tua banah tua nunga a nunung pen mo hel, mo lak ci ni, mo lak, mo lei ding tak ciangin ah in bus, mawtaw lian khat kisam ci-in ah in pawlpi in ah, in pawlpi bus tawh hong paisak in ah, pawlpi bus hong kawm in ah pawlpi bus tawh mo a kila, mo a kilei ngiat hi ei. Tua i hih ciang dong a nupa i suahna pen i kalsuanna khempeuh zong pawlpi vai bekbek tawh kimeme a kizomzom hi hang ei, ei pawl. Tua hi ciang na ngaihsut huai mahmah maw. In tua hi ciang na khempeuh pen Pasian lemlem ngel in tuat ing. Tua hi manin ah tua banga pawlpi bus hong kawm, phaltaka pawlpi bus hong kawm pawlpi mi khempeuh le a vaihawm board-te khempeuh tungah nakpi takin inntek lam pan lungdam mahmah hi ung ci zong hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah deih ci mah bangin ah amah Sutno pen ama a hanciam cih zong hi tuan lo, Pasian hun a sak tak ciang zi hong nei, zi nei ding lungsim hong om tak ciang hong khentat, hong khentat vat zong hi loin aman, tua dan khat a Pasian in sawlna na khat na ngah tak cianga pen hong na manlang thei ding na hih tak ciangin ah a hun kian toto, kian toto, kian toto in ah, in a taktakin ah hih ZPC pawlpi in pen mopawi taktak pen Sunday ni kizang, a beisa kizang loklok khol lo, Sani ni hi pianin Sani ni ding a kiat toto tak ciangin ah zani ding a kicih le zani pen ei khuasung in khel hi kei leng Khuado, Zomi bawlung pawi ding a cih tak ciangin ah a tua a zani lah kingin ni lem nawn lo cianga a kingin ni kik en et to tak cianga hong hi toto, hong hi toto in hong December kha pek hong ban to ding tawh hong kibang ahih cianga ama a zi nei amau la kina ngaih mahmah ahih cianga tua dana a December kha ngel lo amau zo, October kha bei cih khawng zong Amau zakin gen leng ca nuam pha nawn lo pian khat a ngom ta i cianga. Tua pana bangbang ahi zongin ah in ci-in ah bangbang pawlpi a hu, pawlpi a ngen ni ci-in ah pawlpi board ah sun nang bangbang zo kap nang board ah hih sansan ni ni ding nang ong lak in la tua in pawlpi lemsak dandan a amau ngentehna tua nipi ni, nitak khawng zang ding cih leh zong phamawh lo hong cih ciang aw, tua dana zi nei ding khauh taka ngak lah bel lungdam huai hi ci-in board ah, in board ah a kiten toh tak ciangin ah in board pawlpi vai, pawlpi sunga vaihawm board ten zong Pasian le pawlpi itna le ei zong hih dan khawng pen pawlpi in zong i thungetngetna zi nei, zi nauten zi nei ding, pasal hong nei ding cih pen pawlpi thungetna i ciang bangbang ahi zongin ah cih tawh amau pawlpi in tuni bang pen hun pawlpi in ong pia nuam kei le zong, ong phal kei le zong inntek lam pana khasiat thei hi lo maw? Ai, ai ang na pawlpi ten hih banga nuam tan zasak pawlpi tawh nakpi takin lungdam mahmah cih zong tua inntek min tawh gen nuam ing. Tua ahih manin ah mailam ah zong pawlpi vaihawm pawlpite zong siate zong member-te khempeuh zong thuhoih ahi nak le khut khat khai, khe khat tai khai banga lungkim khat diam ding na Pasian in pawlpi mite khempeuh thupha pia semsem ta hen. Tua khit tak ciangin ah mopawi ding cih tak cianga pen amah inntek cih ken ka na inntek in bangman a ei pen a inntek i vaihawm bel dinga in, inntek ten cia sate vaihawm bel tua zu a tuamtuam dinga zu thawl bong lak cih khawngin hi, a hi hun taktak cianga pawlpi i vaihawmna dan khat a kalsuan kual mah bangin ah tuni bang pen hih mopawi sungah pen hih mopawi etlawm theithei dinga tuate pia lai hong en ning na lungdam kona hong gengen hi ta kai aw. In hoihtak na na ngai vo. In kei a pen hong zom toto, hong zom toto suak in ah hih mopawi sungah, mopawi ci kei ne tua, mopawi nei dingte, tua gen ma mopawi nei dingte sitai taka tua mopawi lai khawng hawm tak cianga amau nupa mel hoihsa hi hanga a hoih semsem ding khawng mate a kilawm theithei ding khawnga tua mote nu, mopa monu man hong zeisak hong buaipih mahmah Tulsa in Pu Sumte nupa le Pu Cinte nupa ci-in Pu Cia Ciang bel bangbang hi zongin ah in Haunu i pute ding cih pen ngaihsun tentan kul lo na kitel pah lel maw? Tua hi ciang tua banga na khempeuh hong buaipih in Pu Sumte nupa le Pu Cinte nupa tungah zong hih lai panin ah inntekte pen nakpi takin lungdam mahmah hi ung cih pen tua hong hih lai pan inntek min tawh hong pulak hi ing. Tua khit tak ciangin ah deng a gen mah bangin ah hih biakinn sung a kilawm theithei ding, leitung ahi mah bangin ah na khempeuh a kilawm theithei ding a hih kul a, tua a kilawm theithei ding a hih ding cih pen inntekte khawng kiap zo le puan hong khai zo cih khawng hi dingin hih dan khawng idea nei lo i ci maw? Tua hi cianga inn sung, biakinn sung kilawm thei penpen ding. Tuna i omnate kilawm thei ding cianga, ding ciang bek hi lo a tawntung a tun ding a i man kizaizaite pen leitung pa tung ding hi ven. Tua hun tak cianga ei lei nangawn hoih i kisak zah ciang donga i mel nangawn hong suah theih pen amah hih dana hong kizem ciang ei ve. A hoihsa hi hang maw, a hoih semsem ding cih cina e. Ei bel hoihsa vive. Kei bang bel ka man ka muka le ngak lah lua e maw, hih denga ka hizaihte pen bel ka muka le ngak lah lua e cih dana hoih thei penpen dinga hih biakinn hong zemsak na khempeuh hong hihsak pen in Pa Thangno, Pa Thangno Theuhtheuh Siam, Kim Boih, Kim Lek le a lawmte hih kizemna sunga na khempeuh a pauan khempeuhte tunga inntekte pen nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung cih tua inntek lam panin ah lungdam kona, lungdamna lai pan hong ing. Tua khit tak ciangin ah tuni in ah denga i gen mah bangin ah na khempeuh tungah tua mopawi hun cianga eite pen thu um mi mah banga kiteng ding cih ziau hi lo in ah, in Pasian mai-ah kitenna siangtho a siampi hong sepsak Sia Michael Lian ahi zongin ah, tuni a hun hong ngoksak Doctor Khup ahi zongin ah, tua khit tak ciang tuni a mo a kitengte nupa i thupha ngah nang ahi zongin ah, ahih kei leh tua mopawi simte dinga a zaknop theithei langlang ahi nono tawh tuni a hih movai tawh kisai langsa khempeuh, mopawi tawh kisai ang pauan khempeuh hih sausi bawlna hun ukte zongin, siamping sepsakte zongin, lalsate zong, thu ngetsak ahi zong na khempeuh, a pauante khempeuh pen inntek lam panin ah lungdam mahmah hi ung cih tua lungdamna hong ko hi ing. Tua hi ciang lungdam kohnate pen mihing lam pan ahi mah bangin ah gen khelh hawmna om le zong nakpi takin ah kitheisiam ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah deng a i gen mahmah bangin ah hih lai pan a hih pawlpi bek hi lo in ah khuasung pan, Nashville pan ahi zongin ah Bowling Green pan zong zia in Pa Khualte innkuan, Nu Ciangte zongin mu ing, tua ciangin ah zia Pa Khaite innkuan zong mu ing, mun tuam ngam tuam pan a hong paite khempeuh ci ni. Tua mun tuam ngam tuam, mun tuamtuam pan a hong paite khempeuh, min kong lawh khak ahi zong, kong lawh khak lo ahi zongin ah hih vai limlim a hong pai khempeuhte pen ko inntekte in kong mu kim kei uh zongin ah, itna tawh nong kalsuan mah bangin Pasian in ah hong thei in ah, na khempeuh pen Topa'n hong thuk kik ding hi cih pen ko i kong thungetsakna, ko lam panpan bel thuk zawhna bangmah nei lo ding hi ung. Tua ahih manin ah lungdam kohna tawh kisai ahih leh gen ding tampi tak om, kawmkal lakah gen khel om le ding ciang phawk hun hun, phawk om, phawk kei le la ahi dandan in ah ci ni in, phawk hun hun ah phawk dan ah kigen ni in ah. Tua khit tak ciang tuni in ah in pawi tawh kisai in ah lungdampihna tawh kisai tua zong kong pulak ding a, lungdampihna ka cih tak ciangin ah tuni a hih bulletin a a om teng ken kong gen ding a, deng a zia i cih mahmah tuni a mopawi hun a hong pai a, ua inn mai a thusate kiangah a ki-apte ahi leh bel a sazian pe sazian a om ding. Kei hih lai-ah kong pulak dingte bel tua bulletin kikhet ma ciang maw, tua hih sungah om teng hong gen ding in ah, tua in hih dan a mopawi kibawl ding, mopawi hih lai bawl ding cih tak ciangin ah khua lamah sutno a ding a, khua pianna nu le pa khua mei mah bangin ah in khua lamah hih lai-ah in mopawi nasia taka bawl ding, khua a pianna nu le pate ci om ding cih dan khat a ngaihsut tak ciangin ah, dek a gen mah bangin ah in Pa Muan Liante innkuan, Pa Muan Liante innkuan kua mah le hih hong ding sim mah le hih te tawh kisai in ah khua lamah pawl in ah, aw, nang tua lai maw, nang khuapite. Aw, hamah zia Pa Muan Lian, Pa Muan Liante innkuan in ah khua a nu a pa le u le nau le in pawlpi a kilawm tan i nek theih ding vok lian mahmah khat khua hong ngawhsak in ah, amau a ding in ah tuzan maw, tuzan amau khua lamah in mopawi na bawl khin uh e, tua pen mopawi hong bawlsak vok lianpi khat hong ngawhsak in Pa Muan Liante innkuan hi. Tua pen inntek lam pan thuk zawhna bangmah kinei het lo ding in ah, nakpi takin kilungdam mahmah hi cih pen lai pan hong pulak ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciang khua lamah hong zom ning in ah, sutno a ding a zawlpa, zawlpa mai lo hiam mate, a zawlpa Cin Sang Luai, Cin Sang Luai, Sang Luai cih bel in Pa Gin Sian Lian, in Tuimang UPC pawlpi phut maw, in Pa Gin Sian Lian tapa in Cin Sang Luai a cih leh amah sutno zawl hi in ah, tua a zawlpa in niangtui a bei khempeuh maw. Cin khua lamah te zong na khuadak lo dan, khuadak lo a, ei khua lam pau dan le muknel lawlnel mah a hong koihsak pen in Pa Muan Liante innkuan le in Pa Cin Sang Luaite innkuan hi ei. Tuate in Pa Cin Sang Luaite innkuan zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Inntekte nakpi takin lungdam mahmah hi ung cih pen lai pan pulak ing. Hih lai-ah te hong in ah ban nang gen ding in ah, hih lai panin ah hih dan a mopawi om ding cih tak ciangin ah lungdampihna ngan ei Zomi mah bangin ah ngan i lungdam ni a lungdam khawm, i lungdam ni a u le nau pi le pu cih khawng hih dan a lungdam khawm a ngan a kingawhte i mah bangin ah tuni in ah a Pu Tuang Thawn Tuang te inntek mate, a Pu Tuang Thawn Tuang, tua khit tak ciang a Pu Muangpi, a Pu Thang Lian Thang, amau innkuan thum in ah a tupa uh mopawi itna tawh bawng lian mahmah khat go amau innkuan a pute, na innkuan nom vale ding sin vale. Pa, a Pu Thawn Tuang, a Pu Muangpi, a Pu Lian Thang in a kician tak na mang zia i sak vo innkuan om lo hang amau a lukhaipi teng hin sitai maw lele. Lungdam mahmah hi. Hih dan a in tute in zia neih tak ciang a lungdamna nganpi hong ngo amau teng a pute Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua khit tak ciangin ah in Pa Cing Lam Piang, Pa Cing Lam Piang cin ciu pen ya sutno a ding a pa neu hi in, ko hih laitak a kei a ding ka pa neu hi in ah, Tia in Pa Piang Lam Piang pa le Sutno pu unau maw. In unau Pa Piangte innkuan. Sutno in tua a zi neih ma ciang a innkuanpihte hi. In Nu Niang Hau in ah na lawmpa Sutno nang tawh a kitheih ciang a tun a zia inn khat a om dih bek hin tua ma a innkuanpihte hi, Pa Piangte innkuan, Pa Piang e, om lo maw? Amau innkuan in ah vok khat maw? Tua khit tak ciangin ah denga thu ngen masa a pi le pu ci-in ah, ya, Sutno a ding a pianna pu, a pianna pi in Pi Go le Pu Kam le tua ciang Pu Lian, Thang Liante innkuan in ah vok khat maw, amau zong ya theihsa siang ding vo. Pu Kam, ding vo ya, a Pu Lian, Thang Liante innkuan om lo ya. Aw, amau zong vok khat. In hih banga in tute in a tak tawh ngan vok khat. Hong ai man nak takin u le nau pan ahi zongin ah in hih innte lam pan nak takin lungdam mahmah hi ung cih tua hong pulak hi ung. Tua khit tak ciangin ah in Pa Zion Kap pute cin ko hi in ah, kei hi in ya ka innkuanpihnu a lai a ding ei, ama khut lam ei ya, a nasia mahmah pen ei lai en phei lai ci hoih pen dih ven. Khuadak dak ding nupi hoih na mu nak le kei a hong hi pah ding e maw. Tua ya ka lawmnu hi ko innkuan in zong lungdampihna vok khat. A yang kei hoihsak ai aw, ding hong ciang hoih pen kin na ci vok le pen kei mit ai aw. Tua pen kisel theih loh, kei mit. I bek pia i tel hi lo maw. Tua khit tak ciangin ah a Pu Dam Suan Damte innkuan hong ding vua le Pu Damte in vok khat maw, nakpi takin lungdam mahmah hi. A pute, a Pu Suan Damte innkuan Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua khit ciang U Thang Ngaih Langte innkuan ding vo Palangte. Ya amau, ya a Palang a cih bel kei tawh unau maw, denga ka gen mah bang Sutno pu le ko pu nau ko, ya Palang pen kei nau maw, nau lian hi. Ya Palangte in zong vok khat. Tua khit ciang a U Ngo, a U Kim Lian, Pa Kim Liante innkuan. Pa Kim Liante innkuan, nasia mahmah amau zong vok khat maw. Topa'n thupha piaksak semsem ta hen. Tua khit tak ciangin ah, ahi lai-a ki-at dan pen a Sutno i sap dan ding a ki-at hi in ah, in Pa Suan, Nu Siangte innkuan ci-in ah, a yang mipi theih ding a Sia Suante innkuan maw. Ding vua le Sia Suante innkuan. Ya, Sia Suante innkuan pen theih ya, Sutno nu le ya Sia Suan ya Nu Siang maw, unau lian, amau ngel a kizom lian hi. Hih lai-a a om pan ama de a nu tak, a nu lai ngui zom a Nu Siang le amau innkuan vok khat. Topa'n thupha piaksak semsem ta hen. Tua khit tak ciangin ah, in Pa Tuang, Nu Nuamte innkuan ci, Pa Tuang, ya a Nu Nuam Niang Hoih Nuam, in Pa Tuang, Tuang Kha Tuang. Nu Nuam, de hi zong a, ya, Nu Nuam zong de a Sutno nu tawh lai ngui zom lian maw. In amau zong lungdampih mahmah na, ai man na vok khat. Nakpi takin lungdam, Topa'n thupha piaksak semsem ta hen. Tua khit tak ciangin ah, in Pa Thang Za Tungte innkuan vok khat. Pa Tung, na sia, hi Pa Tungte nupa pen Sutno ne civil a kua in ah tam om pen ding cia nai kituat le hi ti ha, hi Pa Tungte inn zong pa din um kai ve. In kimu ngun peuhmah maw, amau khatvei le la sa khawm cih bang hi in ken ho hite ho kizom zom ding cih le a yang amau tua kha lam tawh kingaihna hi in vok hong ngo ngam ek hi ei. Hih zong khauh mahmah ei, ki-itna pen nakpi takin Pa Tungte innkuan Topa'n thupha piaksak semsem ta hen. In Pasian mite ki-itna bel a khauh veivei hi maw taw. Ngan kingawh cih khawng bel amah a baih het lo hi in ah. Ngan kingawh ngam cih bel ei Zomi a ding na bel a ban bel ngen ta kei leng Zomi bel cih cia bel kitel ding e maw. Tua khit tak ciangin ah, Lia Cing Lun, Ma Mang Nu, Tulsa vok khat hong pai kei mate. Hong pai mate. Ding uh. Vok khat lia, lia kici ei. Hih pen nungak lai nangawn a hih dan a u le nau na khat na hih dan khawng a upadi khawng a theisiam numei khawng bel tangval pawl in bel tel leu cin bel kihial lo de aw dan khawng nungak lai a thu tawh nungta mahmah cihna in maw. Nakpi takin a tanu zong Topa'n thupha piaksak semsem ta hen, lungdam mahmah hi ung. Tua khit tak ciangin ah Tang Khai No le Tang Nau Tuang. Ding vo maw. Khai No le Nau Tuang ding vo. Aw, ya. Tangval sitset a lawmte zi deihna khawng vok ngo ngam cih bel deng ai gen mah bang a thu tawh nungta mahmah cihna maw. In tua khit tak ciangin ah kha lam pan zong ki-itna zong khauh in cin thu tawh zong nuntakna hi a tate zong Topa'n mailamah Sutno dan mah a thu in zi hoih mahmah piaksakna ngan siluanna hi ta hen ci ni. Topa thupha piaksak ta hen. Lungdam mahmah hi. Tua khit ciang Tang Kangpu, Kangpu om na, Kangpu. Kangpu in zong vok khat maw. Om lo hi in ten Kangpu. Kangpu in zong vok khat a ngawh hi. Tua khit tak ciangin Pa Cin Khupte innkuan. Om lo hi a, Pa Khupte innkuan. Ding vo le, Pa Khupte innkuan. Vok khat hi. Nakpi takin ah amau ki-itna zong deih cih mah bangin ah Topa kiang pan hong pai ki-itna khauh mahmah in amau in ka vengte hi a, Pa Khupte innkuan zong kam ngen le tawm khat hawh leng Sutno bel nai khat tu leng bel Sutno min bel lo kham tang maw ciang Sutno zong bel Pa Khup Nu Niang Nu cih bel kizang un mahmah in vok khat amau zong a ngawi mah nakpi tak lungdam mahmah ing, mahmah hi ung cih tua i lak phan pulak ung. Tua khit ciang Pa Thawng Lian Tuangte innkuan vok khat, Pa Tuang. Pa Thawng Lian Tuangte, lungdam mahmah hi. Pa Thawng Lian Tuang i zi pen Sia Suan Tan Nung San Cing maw. Amau a nu hu nau suak di ven mate han tua nakpi takin a lungdam mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah in Pa Za Un Khup Tuang, Za Un Khup Tuang in zong in zat in Sutno in a kitangsamna zat ding dollar 100 maw, Za Un Khup Tuang ding to. Na innkuanpih nuam lo hia? Aw, in Zion cihte pawl bel amah tam ngen kul kei a, a mun dungzui a na kha nong theisak lel ci dan ci zo ne. In nakpi takin ah Topan Zion Khup Tuangte kuan thupha piaksak semsem ta hen. Tua khit tak ciangin ah Ngang, ko bel Ngang Khup, Ngang Khup ci-in ah Ngang Khup, Ngang, Thang Khup ka Ni Don, Ni Don te innkuan nong ding sin maw le, amau zong vok, amau zong sum 100, dollar 100 maw. In hih lai-ah ko a dinga, zia Sutno hi ta leh, ko hi ta leh, ka ni, Ni Cia Ka Lo pen amah in, Ni Cia Ka Lo a cianga Ngang Cia Ka Lo bel a, zia amah zong suak pah ding maw. In ko a ding ka ni ka Ngang Hui na amau. In ka Ni Don bang pen mo man e hua zuthawl piakna hi ta leh tua mo lak man ngenna dongah in ong zui den in ah nakpi takin ah, nakpi takin kilungdam mahmah hi. Tua banah tun zat dingah 100 ong pia lai maw. Tua pen tel lam pan lungdam mahmah hi ung cih tua ong pulak ing. Tua khit tak ciangin ah in Pa Thang Khan Gen te innkuan in zong dollar 100, Pa Thang Khan Gen te innkuan omna, ya, Pa Gen te innkuan. Amau zong dollar 100 maw, nakpi takin ah lungdam mahmah ung, Topan thupha piaksak semsem ta hen. Tua khit ciangin ah in tui a bei khempeuh ong si pen Pa Vung Suan, Pa Vung Suan te innkuan bel tuni ong kikhawm kei, ko veng khat in kikhawm thei kei nung cin maw, a yang amau tui teng ciang i dawn ding tui a bei khempeuh Pa Vung Suan te innkuan in ang piaksak man nakpi takin lungdam mahmah hi ung cih. Tua khit tak ciangin ah tuni a siampi ong sepsak Sia Michael Lian te innkuan antang le sathau maw. Siapi, Sia Michael te innkuan, Nu Dim, Sia Nu, Nu Dim om lo hia? Amau om lo maw? Ang ding sin le. Antang le sathau tuni siampi nang sepsak lai maw? In tua hi ciangin ah a kigen zo lo lungdamna lai pan inntek lam pan pulak hi ung. Tua khit ciang Pa Deih Sangte innkuan in gas a bei khempeuh a zat ding ci-in ah dollar 100 Pa Deih Sangte innkuan hong ding vo. In tua tawh hun a na khat zong na ei i ki-innate khauh pai mahmah i ci maw? Ya, amau Pa Deih Sangte innkuan gas a zat ding ci-in 100. Tuam pia man na pia lungdam mahmah ung. Pa Deih Sangte innkuan Topan thupha piaksak semsem ta hen. In pa pia, pai kei hi a tang hi. Lo khial tang Piang Deih Ngen in zat tawm ding ci-in dollar 100. Om lo hi a tang Piang Deih Ngen. Om na. Aw, i inn nuai a ci. Hi zong mopawi lam hi ta le na khempeuh na hoih sepna bel kihel den ei ciang hi pa zong pen mailam a Topan thupha tampi tak hong piaksak ding hi cih pen nakpi takin um mahmah ing. Innte lamte kilungdam mahmah hi cih lai pan hong pulak ing. Tua khit tak ciangin ah Gangthang Vung Bawi ko hi lai a ZPC te bel Gangthang ci leng bel thei mang khin a yang a thei lo zong om ding man na tua khit tak Gangthang te innkuan Vung Bawi te nupa maw, Vung Bawi te innkuan ding vo. Gangthang om lo hia? Aw, in amau zong nakpi takin ah lungdampih mahmah ung ci-in ah dollar 100. Tua khit ciang Tang Khai Lun in ah Khai Lun pen Tulsa i maw taw? Hong pai kei maw taw? In Tulsa om Tang Khai Lun in zong amau nupa bek hi lo in ah lengna khua neih tak ciang a niangtui bawl nang ai kei leh, tui vot dei le zong ci a tua in tui lum bel lah hi tua dollar 217 le pia 40 le pia khat man khat a leisak hi. In amau zong in suang i tai ciang a lengna neih ciang a zat pah ding, zat theih pah ding, lengna pai khempeuh zat ding hi. A tapa zong Topan thupha piaksak semsem ta hen. Tua khit ciang Pa Thawn Mung in Pa Thawn Mung te innkuan ya Nu Tawi Lun te hi. Hong ding vo. Ding mu veng aw. In Pa Thawn Mung. Ha, ya Nu Tawi Lun. Ya, Pa Thawn Mung ya tung a maw. Amau innkuan in zong innsung puahna tua na hupna ci ni tua do in tua khat hong leisak i manin nakpi takin lungdam mahmah ung ci. Tua khit tak ciangin ah Bethel UPC pan lungdampihna hi pen pawlpi piak lo dia maw taw. In Bethel UPC ci pen ya in Tulsa i pawlpite maw. In tua Sia Cin Note ya Sia Khual Pu Pute i pawlpi ci ni ei tua ten zong lungdampihna dollar 300. Topa na pawlpi mi khempeuh thupha piaksak semsem ta hen. Cih dan hi na hi lai-a teng pen tua dan hi tua lo deng ai gen mah bangin a hua a mai-a teng khempeuh pen a zia dan a sa a om ding hin. In piakkhiatna hi dan a itna tawh in piakkhiatna khempeuh Topan mailamah ki-it semsemna le in piakkhiatna nam peuhmah thuhoih thupha sum le pai tampi a zang zo semsem na tate Topan thupha piaksak semsem ta hen. Nakpi tak lungdam mahmah hi ung. Cih tua khat hong gen nuam ing. Lungdamna tawh kisai ahih leh bel gen ding ci leng bel gen ding tampi tak om in ah. In i phawk dandan na gen ding a, in tu in ah de gen mah bangin ah, ei Zomi mah bangin ah, Sutno i zi tawh kisai in pen man zong kigen khin in ah, man i gen khit leh ei Zo ngeina pen deng a, a upi pang cih mah bangin ah, tun Guite beh sung ahi mah bangin ah, ngeina bang tua khit tak ciang Pasian min tawh i kiten khit nak leh in ei thu um mimite ding a, na Pasian pen ka Pasian hi ding a, na pawlpi ka pawlpi ding a, na minam ka minam hi ding ci mah bangin ah, tun leitung lam pan hi ta leh, Pasian lam pan hi ta leh, a tai thei nawn vet lo hi ci lawm. Bang bang ahi zongin ah, na nuam na dah zongin ah pen beh a nuam khawm a dah khawm ding hi hang e cih pen khatvei hong gen kikik nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tawm khat in phung, in beh ko i phung sung thu neu ci khat kong gen ding a, ko pen Guite beh hi na, Guite khang 26na Pu Thang Go suan hi na, in Pu Thang Go i cih pen ko i Guite suan khang 26na na panin ah, Ko Pu Thang Ngo suan inah, ka Pu Thang Ngo uh zi pen, ka pi uh pen, ko suante ka pi uh pen Vung Huai, Vung Huai hi in, hih Vung Huai pen Phaizate mah hi ei. In khang 20 le khang gukna ka Pu Thang Ngo i zi pen, Vung Huai pen Phaiza mi mah hi in, tun Sutno pen Guite khang pan amah khang 31na hi in, khang 31na, 26 ka pupi uh i khang pan a tun zia, a Sutno in zia ka pu i gui zui a, a khuan ngen leng Phaiza mi hong la kik hi ei. Tua cianga ko ka pupi uh Thang Ngo zi pen Phaizate hi in, ei pen tua Sutnote nupa bek a kizom hi loin ko i ka pupi uh zong pen Phaiza mi Vung Huai maw, ka Pu Thang Ngo zi. In ka Pu Thang Ngo in pen in ta thum nei inah, ta pasal thum nei inah, in Pu Goih Sut le Pu Khup Eng le Pu Hen hi, hih lai om teng beng sut ziau ding hi. In Pu Goih Sut i suan le khak cih pen ko hih lai om pan inah, zia in Pa Go Lam Khai, ding di ve Pa Khai. Zia Pa Go Lam Khai tawh in Pa Thang Deih Khai tawh in ka Pu Goih Sut i suan pen amau ngel hi inah. Tua khit tak ciang in ka, tua pen hih lai om amau ngel. Tua khit ciang ka Pu Khup Eng uh suan pan inah, ka Pu Khup Eng un pen amau, ka Pu Khup Eng un pen ta thum hong nei et in ta pasal In ka Pu Khup Eng uh zi pen Pu Son Khua Cin hi inah, tuan pen ta thum, in ta pasal li mah nei inah, in Pu Go Dai, Pu Tun Khua Kam, in Pu Hen Go hih lai om teng sut ning, zia Pu Go Dai i suan pan hih lai om pen zia in pakaite innkuan maw, zia in ka Pu Go Dai i suan ci mai ni, tua pan zia pakaite innkuan hong om thei hih lai-ah. Tua khit tak ciang in ka Pu Hen Go i suan pan zia Pa Kim Liante, Pa Go Suan Thangte, in Pa Khai Boite, Pa Dam Khan Haute cih bang hi in. Tua khit tak ciang Pu Tun Khua Kam suan pan ko maw, ding a i gen mah bang inah ka Pu Tun Khua Kam inah in ta pasal guk nei inah, a u pen kei pu, in Pu Eng Khua Thang hi inah, a nau tum pen zia Sutno pa maw, in Pu Piang Khan Cin ci hi inah, in Pu Piang Khan Cin i ta pen tua dan a a tom inah kong sut to, a dangdangte bel i cih le bel mah a khang thu a hua ci gawp hi lo, amau i thu ahi mah bang inah tua gen lo, tua gen lo ci lo, ahi a Sutnote i ni ahi mah bang inah amau ah tawh zom to ziau ding hi hang. Tua pen i theihsiam ding, tua ka Pu Tun Khua Kam ta pasal gukna pan inah in Pu Piang Khan Cin hi inah, Piang Khan Cin, Cin Ngaih Sut maw. In tua in pen in ta pasal li nei inah, a u pen Kam Do Thang, tua Sutno pa maw. Tua khit tak ciang Go Suan Khup a cih bel phak a na om inah, Thang Khan Kim, Tuan Sian Dam cih bel khua om ci ni. Tua khit tak ciang a man zi nih nei inah, a zi nihna tawh ta pen Pa Kam Suan ci ni. Tua khit tak ciang Pa Kam Do Thang i zi pen Nu Cing Hau Lun, Cing Hau Lun cih pen ding a, zia Pu Kam ten hong gen maw, zia in Pu Kam le Pi Go ta pan a u pen zia Sutno nu maw, Nu Cing Hau Lun hi inah. Ko Tuimang khua ah Jesu min tawh hih dan a siangtho kitenna tawh a kiteng masa penpen tua ka Pa Thang le ka Nu Lunte hi ei. Zia Sutno nu le pa maw. Tua in Pasian nasep pen lamdang sa veve ing. In Jesu min tawh a kiteng masa penpen Pa Kam Do Thang le Nu Cing Hau Lun i tapa Sutno a u pen hi in, amah zong thu um maimai lo, oneness kici lai maw. In a za nuam lo vanglak bel na khuat mahmah hi ven, upna maw. Tua khit tak ciang inah a nihna pen zia Gingno. Ka gen nopna na bulpi ah pen zia a nihna pen Gingno hi inah, Tang Kam Lam Ging ding a hih khawng ah thei nin sia Gingno hi lam ahi lai a sang kah. A thumna ta pasal pen Khup Sian Lang hi inah, aman zong zi nei khin inah, hih dan mah siangtho kitenna mah tawh kiteng maw. Tua in tun Sutnote unau pasal ah pen nin zi nei in a nih vua pen siangtho kitenna tawh kiteng. Gingno zong zi hong nei le pen kiteng ding cih pen tua dan i muh dan pan le bang kiteng hamtang de ve. Tua hi ciah ka gen nopna bulpi ah pen hih ka Nu Lun le ka Pa Thangte pen hih Pasian a up laitak un ah, hih a kiten laitak un ah amau zong hih tan ciang dong, hih tan ciang dong a Topa a tonpih ding ah zong um ngaihsun zo lo kha mai thei maw. Tua hi ciangin ah tua mah bangin ah tua hun laitakin ah amau i nuntakna a diakdiakin ah hih lai-ah a om khempeuh thei kei zong Tuimang mi a tam hi, a picing khinsa ten thei ding a, tua hun laitakin ah a pu uh le bel, ka pute uh le bel ngen siat thei lo, amau hun lai-in pen ko kiangah thu um mi om khol lo in lawki, amau pute le ko pute ta le mang khin. Ahi hang ka Pa Thangte nupa in amau khang panin ah hih upna, hih Pasian khat hihna, Jesu min a mawhmaina in Jesu Pasian khat hihna thu a ngum in, tua um mah bangin ah amau nupa in Pasian deihna tawh siangtho kitenna tawh kiten mah bangin ah tuni, tun zong a suan a khakte hih banga hong kiteng in, tua khit tak ciangin ah tuna ka monu uh, ka zi uh cin, cin ni ci leng Zion Pau cih khit tak ciangah zong deng a pukam tawm khat hong gen maw. Tua hi ciangah monu i pa zong pen Zion cih pen min a mai-ah om khin nungsang bel upna i ciah a pai hiathiat nam hi loin tawmkhat ahi deuh cihna kitel pah maw. Tua hi ciah Pasian nasepna pen lamdang sa veve kai ve. Tua hi ciah amau nupa pen a gawm pen Pasian ahihna pen langin nu le pa in a up uh Pasian zahtakin tua Pasian min mah tawh kiten mah bangin Pasian in tua suan a khakte zong hih khekham mah zui in tu-in hih banga kiten tak ciang nakpitakin lungdam mahmah ung. Tua khit tak ciang tu hun laitakin amau nupa bangci le sa in ngaihsun ni ci leng tu hun laitakin a kiten tung vua a inn uh pen bi inn hi in ah, an khing nangawn a kham vet lo hi in ah, ahi hang Topan a biak Pasian lamto in ah tun tua hun le tu hun en to leng pen tun deng a gen mah bang Tuimang khua an khing kham mahmah in ah, a kiten ma vua ka Pa Thang a tangval lai-a a sungpa zia pukamte zang semsem in ah, tua ciang Nu Lun tawh kiten tak ciang semsem semsem mai ciang Pasian in hun sa ta lo dia tun tua zang sepsep pen amau nei ta hi maw. In lei hui in ah in tua tawh tun a Tuimang khua an khing kham in, tun Tuimang khua inn hoihpi khat Topan hong piaksak in, tun sun no lah hih dan ging no zong hih dan mah i muh dan mah na Topan thupha hong piaksak in ah, leitung a gam khangto penpen sangkahsak in, khua om langtawng zong khawhsa tawh Pasian zahzahtakin hih dan mah siangtho kitenna tawh kiteng in, nu le pa vang ngiat ding a Topan khua omsak in ah, nu le pa cih bangbang om in, inn hoihpi khat om in ka gen nopna bulpi ah in ka Nu Lun le ka Pa Thangten nupa inn, nupa inn thak a cimcimai ni, innkuan thak a lamtung in ah Pasian tawh a lam mah bangin ah tua a biak Pasian in taisan loin midang bel thei khang, amau innkuan le ei a dingin ah pen bel i Pasian belh pen khial lo hi hang cih pen gen nuam mahmah ing. Tua mah bangin ah sun note ahi zongin ah kuamah peuh in i nu i pa i upna, ei upna i mah bangin ah tun ci le sa zong kha tawh kha nuntakna bek hi lo in ci le sa zong hong siam i Pasian hi cih tua phawk den tawntung a, i nu i pa khekhapte no nupa in zong zomto a, mailam ah nu le pa i tungah Pasian lungkim a no a tate thupha ngah bang no suan le khakte zong Topan thupha piaksak ta hen cih pen nakpitakin ah deihsakna hong ngen hi ing. I nuntaknate sungah dek ka ngen mah bangin ah ei Zomi mite bang pen hong siam ding a deih mahmah, kuan hong siam thei ding hiam, bangci la kinei thei ding hiam ci a lunggulh mahmah mah bangin ah tuni ciang i khanggui hong, ya, sun note bang kuan gengen ka hi aw. In i khanggui hong laih, i khanggui hoihtak hong kalsuansak i Pasian, i pawlpi pen i nuntak laiteng khahsuah kei pah leng, ei i khahsuah kei nak leh i Pasian hong khahsuah ngei lo ding hi cih zong a ngen nuam hi hang. In tua dan teng ban, tua teng ci ni in ah, nakpitakin ah tuni in ah hong paikhawm teng khempeuh in innteekten deng ciangin a nek ding a lim penpen ding a, ko ngaihsut theih penpen ding a, zi nei pa in a mai ngaihsut theih penpen, hih ci leh lim penpen, a ngaihsut theih penpen a, a lim penpen ding dan a ko kong bawl uh in no lim na sak kei vua le bel ko ka hih theih tawp vua kong hi uh in tua pen ne lo peuhmah na kuamah ciah lo ding hi hang. In mopawi i sim tak ciang tua mopawi a, a na khempeuh tak ciang tua mopawi a nekte i nek khit tak ciang a i ciah le feel cing hi pan ei aw, tua ne lo peuhmah i ciah lian le pen ei pen a cing lo khat suak ding maw. Tua hi ciang i vekpi in ah minamtui micing ut i man ah tua ne le dawn khempeuh pen limlim tak ei le ne ding hi hang cih tua zong gen hi ing, lungdam. Ki in kimel thei kinai bawl lo liangin hih lai-a hun tampi vei le kilawm taka mipi mai-ang tua hi a mo liah lia dimcing lo mata. In nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung, inntek lam pan maw. In Tulsa panin ah hih bang a mo liah ding a pai phei bang mah na khempeuh a tomin ngen ni. Mipi mai khempeuh a kilahtuak ding, kilahtuak khempeuh a kilawm thei penpen a hong omsak sanggamnu nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung cih zong ngen ing. Tua khit tak ciang zia lam a pasal no bel zia ka pa Piang uh ta hi in, zia numei an zia lam a bel Sian Lun kei ta hi in ah amau ngel zong hih bang a tua khit ciang Sang Bawi, mo liah nu le mo liah pa bel na sia sa ing maw. In kituak peuhmah sa ing. Kituak ka cih ciang a, cia a mel uh ei aw. Maw ngam ngam lu ci bang hi tuan lo ve maw. Tua hi ciang a, in nakpi takin ah Sang Bawi tungah, Sang Bawi bang pen de hih lai-in ah de ci mah bang liah ziau hi loin zia Tulsa dongah hong pai in ah in ko ia a pawlpi in bus hong kop tak ciang a pai lam sia suan in ah a tun dong hawl, hong hawl ciah tak ciang Sang Bawi cih bang hi in. Tua hi ciang a tua bus hawlte zong nakpi takin ah sum a bus hawl man cia sum a a kipia, a kituampi a kituan lo ve maw. Tua hi ciang hih zong nakpi takin lungdam huai mahmah, amau hong hawl hong puakpuak tak ciang nuam taka a kitung, nuam taka inn a kitung thei in, in Sang Bawi bang mo hong liahsak lai, in bus hong hawlsak lai, sia suan teng vok khat hong ngawh lai, bus hong hawl in mi khempeuh vai khempeuh hong puak lai, nakpi takin lungdam mahmah hi ung cih hong ngen ung. In zia lai-a pasal no le numei no bel ciam a, zia pasal no bel zia ka pa Piang Lam Piang ta hi in ah, zia numei bel Sian Lun kei tanu hi in ah, amau zong a u sut, a pa sut suak lo dia, zia Sian Lun in maw. Tua ciang zia khualpu a ding na bel a u sut suak lo dia. In amau zong a u sut tungtang hih bang kialte amau zong lungdam peuhmah vak. Amau zong ama nu mu nuam kik peuhmah te ko zong in a amau ngel tuan lungdam peuhmah nge. In kilawm peuhmah cian no ngel zong maw. Kilawm lua no ngel zong. Lungdam mahmah hiang. Tua lo a dang gen ding, a kilawm, a kituak gen lo nong cih, gen khak lo om khak le maw. Hotan ngai maw, a kilawm, a kituak gen khak lo om khak le maw. A genpa lungsim cing lo hi, cih nak maisak un cih pen tuan thum nuam ing. Tua ciang cing lo maisak un cih khit nungsang pen a man hi ta maw. Hi, lungdam. Mopawi nuam taka hong bawl, hiah sanggampa Sutnote, Nianghaute, pasal lam nu le pa innkuanpih meltheihte ahi zongin numei lam ci lai phot nin maw. Meltheih u le nau kuamah ciat tungah pawlpi nakpi takin ah kilungdam hi cih tua gen phapha nuam hang. Mailamah zong khangnote in ah mopawi hong bawl un, a nopci semsem in ah, tuni mah bangin ah bawl ding hi hang cih zong gen nuam lai hang. Tuni sak le khang pan hong pai Khazih sungah sanggam u le naute tampi tak hong mu ing, pulpit pan zong kimu in ah, kuamah ciat tungah nakpi takin lungdam. Pawlpi tuamtuam pan ahi zongin, state tuamtuam pan ahi zongin ah, a nai gamla hong pai khempeuh tungah pawlpi nakpi takin ah kilungdam hi cih tua hong gen phapha nuam ing. Ngeina om mah bangin ah, den a inntekte, inntek lam pan kigen mah bangin ah, mopawi ankuang umkhopna hun man khit ciang om ding a, tansenzi ahi a le pen khangnote in ah i ngeina om mah bangin amau khangno kilawmtatna tawh hong neih ding un ah pawlpi in ah muanna lianpi tawh hong lamen hi ung. Tua khit tak ciangin ah la den deuh ciangin ah kong gen khit ciang din lamin i sa ding a, innkuan kit leng cih din lamin sa in ah, tua khit tak ciangin ah, Reverend Nang Chin Lian, Northern Chin State District Superintendent a sem ngei tu lian laitakin ah Shalom UPCI ah Topa in hong zatsak maw, nipi simin ah Sunday School lesson hong hilhsak den hi in ah Sia Nang Pu in ah inntek a ding ahi zongin hun zawh lungdam kohna ahi zongin ankuang a dingin ah thungetsakna aman hong nei ding a, tua khit tak ciang mipite tu nai lo in ah i omna mun san ah om in ah, siampipa in ah hong makaih in ah mote, mo liahte ahi zongin, pak thehte ahi zongin amau hong pai in ah inn mai-ah etlawm thei pen in ah hong ding ding uh a, tua tengah lungdam kiletthatna maw, i khut kithatsak in ah lungdampihna a khut kilen in ah, tua khit tak ciangin a man kizaih nuamte ding zong hun limci om to lai ding hi cih a kigen nuam hi hang. Tu ciangciang gualzawhpih Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Hih bangah Khazih sungah unau pumkhat bangin ah tukhawm in ah lungdamna tawh i tutkhop pen nakpi takin ah nuam in ah, nipi ni tawh zong kilawm in ah etlawm mahmah hi. Pawlpi inntek aitang a kuamah ciat tungah lungdamna kigen phapha hi hang. Tu in ah i vekin ah dingto ni in ah la mipi in ah nupate thupha i paihna la hisak ni in ah innkuan kit leng cih sakhawm ding hi hang. I kimkot teng kilawm a, innkuan ki-it leng, awging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng, lungnopna le kicinna, i heina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, no khat sung zong nuam a, innkuan ki-it leng, huamna enna om lohna, innkuan ki-it leng, i paina teng a nuam a, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna ding nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, Pasian lungdampih, innkuan ki-it leng, leitung teng ki-itna ding, innkuan ki-it leng, luiging bek zong la maipih, vantung bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuipih, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Sia Nang Pu in a mailamah thungetna le khupna neihsak leh. Thungetna nei pah ni. Topa Jesu, lungdam kong, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Adam khang panin a kipanin Adam le Eva kitenna na bawlsak a, tuni-in Sutno le Nianghau zong nangman na gawm tuah ahih mah bangin lungdam thu kong ko uh hi. Nuamtakin hun nong zawhpih, amaute tungah na thupha, na van thupha, lei thupha, nisuak nitum thupha, tuipi tuita thupha, huisuk huito thupha, sun le zan thupha, khawma ema thupha, zonna vaina ne ena thupha, sepna bawlna thupha, mukpau kampauna thupha, hekna tanna thupha, vai kisem pawh a vekpi-in na min tawh na makaih hi tawntung ta hen. Tanu tapa a tampite nangman hong piaksak ta in. Topa Jesu, tanu tapate cidam a, a makaih siamna tate, hih US gam bek lo leitung bup dong ciangah na laptoh na tate hi ta hen. Na gualzawhpihnate tu le a tawntung hong tawntung ta hen. Topa Jesu, hih ciang nangman hun nuam hun patang maite nong kipatsak bek loin nong zatpih nong zawhpih lungdam thu kong ko uh hi. Tu-in ah na tate in hong piakkhiat, nangmah i tungtawn ah hong piakkhiat uh nek le dawnte ka nek ka dawn uh ciangin ah, si le sa le tha le ngal neisak ta in, na kha tha tak thang diam nai ta in. Lungdam ko na min zang pahtawi in, ka nek ka dawn uh Topa Jesu aw. Amen. Siampite hong masa ding a, tua tak ciangin ah amau hun hi ding hi. Mipi ding lai ding hi hang. Itna, itna lamdang a bei ngei lo itna, hia le ta ngan bang ki-itna hi. Itna in dawh zo a, itna in ngak zo a, itna vangtui bang kikawmna hi. Et in na lawm ngei e, lia le ta kikawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tu sawm khang sawm mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Tungsian mangsim thusa, lia le tang kigawmte, na sak mel uh ka muh ciangin, tung ciang vangkhua nuam a, Khrist tawh tui bang gawm ding, mel hon musak hai bang hong ngaklahsa. Et in na lawm ngei e, lia le tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tu sawm khang sawm mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Topa na min sial a, lia le tang kigawmte, nangmah min thupina hi hen la. Innkuan sung khanna ding, saptuam sung khanna ding, nangman amaute vualzawl in aw. Et in na lawm ngei e, lia le tang kigawmte, Sian in ham bang